Kole ke u kātaki ke ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ē naʻe tauhi ki ai ʻa Siosiua, ʻo aʻu ki he taʻalo mai ʻa e ʻOtua ke foki ange ā ki he ʻapi kuo teu. Kole ke u fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki, fakatapu ki he fahu, fakatapu kia Lomu, kae ʻumaʻā ha tauhi fonua, fakatapu kia ʻApihala, kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, pehē ki Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he uitou, pehē ki he kāinga. Faifekau sea, kae ʻumaʻā ha faifekau, mo e kāinga ʻofa kotoa. Tuku pē muʻa ke tā ke fai haʻatau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo ne hanga ʻo fakangofua ke tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni, ke fai ai pē hono fakalāngilangiʻi ʻa hotau ʻOtua. ʻOku pehē ʻa e fiefia ʻi he fāmili kotoa, ke tau ʻi heni ʻo kamataʻi ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hotau fāmili. ʻOku ou kole, ʻoku ou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva 596 ʻo e himi. 596, tau fai ʻaki ʻetau lotu mo tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Sīsū, ʻafeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni, ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Fakafetaʻi lahi ʻEiki. ʻEiki, afe mai ā. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu, ko e sola mo e vūlangi pē mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi, ʻoku toʻoa pē homau loto, ʻo mau taʻelata ʻi māmani, ʻo tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, Ko ʻapi ē. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai, ʻo ngongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani, talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. He ngaahi mālie ʻo talu ai ʻemau lata heni ʻa e fonua lelei ʻo puli ʻa e fonua. Veesi fakaʻosi, Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi, tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei, kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻI ai mana he fonua. Mou meʻa ki lalo. Fāmili, ʻoku ou kole ke tau lau fakataha e Saame ʻo e Fakafetaʻi, 100 ʻo e ngaahi Saame. Tui ko e ʻaho ni, ko ʻetau haʻu ʻo e fiefia, mo e ʻaho ʻo e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua. Neongo ki ai e loʻimata ʻoku tafe, ka ko e fakakoloa ʻo Kalaisi, ko ia e fakanongaʻanga e feohi ʻoku tau fai. ʻOku ou kole tau lau fakataha ʻa e 100 ʻo e ngaahi Saame, ke tau lau. 100 ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 5. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIa Sione vahe 1, 4 ʻo e veesi, ʻoku pehē mai: Pea ʻilonga ha meʻa naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui, pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Fakatauange ke tāpuekina ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa ʻene folofola, fāmili ʻi he houa ko eni, kau mai kotoa, tautolu kotoa pē he malumalu e fale ko eni. Tuku pē muʻa ke lau ko e tāpuaki, monūʻia ʻa e kamataʻi ʻo e failotu ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto fale he houa ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau feohi. Tuku ke u aofaki atu ai, pea mo e fakakoloa ʻoku ui ʻe he ʻEiki ki hotau fāmili ʻi he ʻaho ni. Fakaʻapaʻapa lahi atu ki he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua, Sekelitali, kau mai e Siasi, mou loto māʻulalo, mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he lotu fāmili ʻuluaki ʻo e pongipongi ko eni. Pea ʻoku hounga ʻaupito ki he fahu, kau mai ʻulumotuʻa, pehē ki he Faifekau Sea, pea mo e toenga e fāmili. ʻA e fie kaungā tuʻu fakataha, fie kaungā poupou, pea mo e laumālie lelei ʻa e ngāue ʻoku tau fai, koeʻuhi ko ʻene sevāniti. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, hounga ʻaupito ia ki he uitou, kau mai kiʻi fānau ʻi he ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke u kiʻi miniti siʻi, ke fai pē ha kiʻi fakalotolahi koeʻuhi ko e fāmili, koeʻuhi ko e hokohoko atu ʻa e fononga. Hangē pē ko ia ʻoku tau toutou fanongo ki ai, ʻikai ke toe ʻaonga kia Siosiua ʻa e tau talatalanoa e ʻaho ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻane toe fanongo ki he ngaahi hiva. ʻIkai toe ʻi ai haʻane toe fanongo ki he lau e veesi lauloto. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻaonga e talatalaifale kia Siosiua he ʻaho ni. Ko e feohi ʻoku tau fai, pea mo e teuaki ʻo e siasi ʻo e folofola he ʻaho ko eni. ʻAonga pē ia ki he uitou, ʻaonga ki he siasi, ki he fāmili, pea mo e fānau, ʻa e ngāue ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi, fāmili, ʻi he fakakoloa ʻo e houa ko eni. ʻOku ou tui ko e 100 e ngaahi Saame, ko e taha pē ia e ngaahi Saame ʻa e pekia ʻoku ne lau maʻu pē, pea ne fakalaulauloto ki ai, koeʻuhi ko ia e ʻaho pehē ni. Koeʻuhi ko e ʻaho pehē ni ʻo e fiefia. Fanongo ki he talanoa ʻa e uitou, ko e loto pē ʻo Siua ke fiefia ʻaho ni. Ke haʻu e fāmili ʻo fiefia. ʻIkai ke loto ʻa Siosiua ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho ʻe hoko ai ha fesituaʻaki ʻa e fāmili. ʻIkai ke loto ʻa Siosiua ko ha ʻaho eni ke viki ai ha taha e fāmili. Ko e meʻa naʻa ne tala ki hono hoa ʻofaʻanga, fakaʻamu ke hoko ia ha ʻaho kuo ui au ʻe he ʻEiki, ʻe hoko mai e fāmili ʻo hangē pē ha reunion. Ko e talanoa fiefia, ko e talanoa he ʻofa, pea ko e talanoa ha meʻa ʻe langa hake ai ʻa e ngāue ʻoku fai. Pea ko ia e fiefia mo e fakakoloa fāmili ki he meʻa naʻe tala ʻe Siua. ʻIkai ko ʻetau ʻi heni ko haʻatau talanoa ha tangata, pe ko haʻatau viki ha tangata. Ko ʻetau ʻi heni ko ʻetau manatu melie ki he sīpinga mo e ngāue naʻe fai he tokotaha ko eni. ʻIkai ke toe levei ha loto he ngāue ʻoku fai. Pea tau hanga ʻo sio, ko ha meʻa naʻe pehē ai ʻa Siua, ko e meʻa pē te tau ʻilo ai naʻa ne maʻu ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Meʻa pē ʻe taha naʻe kehe ai, meʻa pē naʻe makehe ai ʻa e ngāue ʻa Siosiua. Ko e tala ia Kalētia vahe 2 veesi 20. ʻE konga ki loto, pea ko e moʻui ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Meʻa naʻe kehe ai e ʻofa ʻa e pekia. Meʻa naʻe kehe ai ʻene fua fatongia. He ʻoku ʻikai ko Siua naʻe fua fatongia, ka ko Kalaisi ʻiate ia. Naʻe ʻikai ke ʻofa pē ʻa Siua ki he fānau tamai taha mo faʻē taha. Ka naʻa ne ʻofa tatau ki he fāmili mo e taʻe fāmili. Ko e ʻuhinga ʻetau manatu melie. ʻIkai ko ʻetau ʻi heni ko ʻetau viki ha tangata. Tau ʻi heni ko ʻetau fakalaulauloto ki he tokotaha naʻe maʻu ʻe Siua heʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke ne toe lau ʻe ia ha taha ko ha kehe. Naʻa ne lau e tokotaha kotoa pē, ko e taha pē fāmili. Pea ko e fehuʻi, ko hai te ne tui ʻa Sū? Ko hai te ne hoko atu e ngāue naʻe fai ʻe Siua? ʻE lava e faifekau sea? ʻIkai. ʻE lava e kātoa ki fetuʻu pongipongi? ʻIkai. Ko e ngatōtō atu e fuʻu kauvaʻe he Sū. Meʻa pē taha te tau lava fit in e Sū naʻe tui ʻe Siua, ko Kalaisi. Kalaisi pē taha. ʻIkai toe ha taha. Pea ko e fakalotolahi ia ʻo e feohi ʻoku tau fai. Toe pē lau houa ʻoku tau māvae pea mo e sino ko eni. ʻIkai ke ne toe fanongo mai ki ha meʻa. Ko koe mo au, ta hoko atu e fāmili. Hoko atu e tataki. Hoko atu e fetokoniʻaki. Hoko atu e ʻofa naʻe fai ʻe Siosiua ki he fāmili. Fakakaukau e kiʻi nofoʻaki putu mai ko ena ʻa Siua. Taimi ko ena kei moʻui ai ʻa Siua, ʻikai ke toe alaala vale ʻa e fāmili. Ko e ō mai pē ʻo toitoi he tuʻa ʻa Siua. He naʻe ʻikai ke pehē mai ʻe Siua ko e hā ha meʻa. Naʻa ne ʻi tuʻa, naʻa ne ʻi fale. Ko e mate ko ena ʻa Siua, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke toe fakatoitoi ai. Ko e meʻa ke tau hoko atu ʻaki e fononga. E ngāue lelei, e ngāue naʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻene sevāniti. Fiefia e fahu, fiefia Lomu, kae ʻumaʻā e toenga kotoa e fāmili. Ko e hoko atu e fononga, ko koe mo au, ke ta kau fakataha, tuʻu fakataha, laumālie taha, e meʻa naʻe uki ai ʻene sevāniti hotau kiʻi fāmili, koeʻuhi pē ko Kalaisi. ʻIkai ko ha fāmili ʻiloa. ʻIkai ko ha fāmili ʻo tautolu naʻe lau he kau ke ako, Ko e fāmili Taʻiloa. Ke koloaʻia, ʻikai ke tau kau he lau. Ka ko e meʻa naʻe tanupou pea tupu hake e fāmili, neongo e vaivai mo e tōnounou e fanga tamai ngaahi ʻaho ko ē. Ka naʻa nau kau pē he lotu mo e ʻamanaki lelei, ʻe ʻi ai ha ʻaho te tau hoko ai ko ha ngaahi maama, koeʻuhi ko e kosipeli. ʻI he Sione vahe 1 veesi 4, ʻilonga meʻa naʻe nofo he tokotaha ko ia, ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻo e tangata. Ko ʻetau maama ia. Tau loto ke hokohoko atu ʻa e ngāue lelei naʻe tataki kitautolu mo fakalotolahi ʻe Siua, ke tau maʻu e moʻui ko ia. Pea tau maʻu e moʻui ko ia, ʻoku ʻi ai e maama, ʻoku ʻasi ai e fefakamolemoleʻaki, ʻoku ʻi ai e maama ʻo e fekātakiʻaki, ʻoku ʻasi ai e maama ʻo e fetukuloloʻaki, ʻoku ʻasi ai e maama te lau, ʻoku lelei hake ʻa hoto kāinga ʻiate kita. Ko e maama ʻoku ui ai ʻe he ʻOtua Siua, ka tau fakatātā mai, ke toe ʻi ai ha toe fakaakeake he fāmili. Ke ʻi ai ha toe hanga foʻou ki he meʻa naʻe tupu ai e fāmili. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe maʻu koloa hono nima, ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe poto ʻene ako hono fāmili, pea ne fakakaukau ko e meʻa ia. Ko e maʻu koloa, kau masiva, ko e ʻuhinga naʻa ke maʻu koloa, ke ke tokoni mai ki heʻeku masiva. ʻUhinga naʻe poto ai hoʻo fānau, ke tau kaungā kau kotoa, ko e fāmili. ʻAlu e kuonga, pea lahi hono ngaahi meʻa, pea takitaha viki hono fāmili, pea teke ʻene meʻa kotoa. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e fāmili maʻa papālangi. Ko e fāmili maʻa papālangi naʻe ʻilo pē taha ʻa e meʻa ko e feʻofaʻaki mo e tuʻu fakataha. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ui ʻene sevāniti he ʻaho ni, kae hoko atu ʻetau fononga koeʻuhi pē ko Kalaisi. ʻIlonga meʻa naʻe nofo he tokotaha ko ia, ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Tāpuaki mai, ʻofa lahi atu uitou, kau mai fānau, ʻikai ko ha meʻa faingofua, ka ko e fakakoloa ʻoku paasi mai kia ʻOpeti, kau mai Samiuela, Lomio pea mo e fānau, ke hoko atu ʻetau ngāue. Tau tuʻu fakataha, laumālie taha, feʻofaʻaki. Ko e meʻa pē ʻe ʻiloʻi ai kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, meʻa pē taha, ko e feʻofaʻaki. ʻE langa ʻetau tui, pea langa ʻetau feʻofaʻaki he taimi kotoa pē. ʻOfa ke hoko ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻene sevāniti, ko e toe ʻōʻōfaki mai hotau fāmili, ʻo hoko atu ʻetau fononga, pea tau kau fakataha ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOfa ke tāpuaki mai ʻOtua mo e ngaahi houa tau fononga ʻaki he ʻaho ko eni, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou kole mou toe meʻa ki ʻolunga ke tau hiva 540 e himi. 540, fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa e ʻaho ni. 540, ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia he ʻalofi ʻo e hau. Ko futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikunaʻi e hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau maʻu loto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Veesi fakaʻosi, fāmili, pehē ki he uitou pea mo e fānau. Ko ʻetau lea pē eni. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo tau fou he ʻū mamahi ni ke maʻu e puleʻanga. Kole mou meʻa hifo ki lalo ke fai haʻatau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fāmili, he houa ko eni, ʻoku ou kole pē ke fai haʻatau lotu. Tau lotu pē ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua, hangē ko e punake ne tau hiva ai. Tau fakamālō ki he ʻEiki, heʻene tofa hotau hala, ʻo tau fou he ʻū mamahi ni. Siua, ko koe eni mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e hā hoʻo tali ki he folofola ko eni? Tau toe fakaafeʻi pē ʻa Kalaisi ke ne tataki hotau fāmili he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻOku ou kole, huafa ʻo Kalaisi, tā pē ʻoku ne fie fai haʻane lotu, tau lotu fakafetaʻi, ʻoua ʻe ngalo e hokohoko atu ʻetau feohi. ʻOfa ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e teu e fakahekeheka pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole, fai pē haʻatau lotu fakafetaʻi. Kole ki he faifekau sea ʻi he vahefonua ʻAmelika, ne lotu mai, ke ne toki meʻa mai ʻo fakaʻosi mo kelesi ʻa e lotu ʻa e fāmili. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ai pē ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Fakafiefia e fakamaau heni ʻOtua, ke mau kau ai pē he fiefia, pea mo e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō ki he ʻAfio mo. ʻEiki, ko e lava eni ʻOtua e lotu kamata ʻo e fakafeʻao hoʻo sevāniti. ʻEiki, ke ʻafio mai pē, ʻikai ke mau lava ha meʻa. Mau haʻu pē ʻOtua hanga ki he ʻAfiona. ʻO koe ʻoku ke fai homau fakakakato, ʻo koe ʻoku ke fai homau tataki, homau fakafetaʻi mo fakafetaʻi. Tāpuekina mai ʻOtua, hokohoko atu ai e polokalama e ʻaho ko eni. Tāpuekina e fahu, ʻulumotuʻa. Tāpuekina mai siʻi Tupou, pehē ki siʻi ʻOpeti, siʻi Samiuela, kae ʻumaʻā Leisol. Tāpuekina mai siʻi Lomio, kae ʻumaʻā Fehi pea mo e kiʻi fāmili. Fakafetaʻi ko Sisia, kae ʻumaʻā Siu, pehē kia Semi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko Mele, kae ʻumaʻā siʻi Pouleka, Sane, kae ʻumaʻā e toenga e fānau mo e fanga mokopuna. Fakafetaʻi mo fakafetaʻi. Ko eni ʻa Lomu kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki, pehē ki he fāmili hono kotoa. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakafetaʻi atu ʻOtua. Tāpuekina mai ʻEiki. Hoko atu ʻemau fononga. Mau hoko atu pea mo e ʻAfiona. Tāpuekina ʻEiki ke hoko e ngāue ʻoku mau fai. ʻOku ʻikai ko ha lāsia ʻoku tamaki, ka ko e ʻamanaki lelei ki he ʻAfiona he taimi kotoa pē. Fakafetaʻi atu ʻOtua ʻi he fakakoloa pea mo e fiefia. ʻOku hoko atu ʻemau ngāue mo e ʻamanaki lelei maʻu ai pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi atu hoʻo ʻofa, fakafetaʻi atu hoʻo kau mo kimautolu ʻi he houa ko eni. Fakafetaʻi atu ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ange fau ko e ʻAfiona. Tui koe ʻo taimi, tui ʻo ʻitāniti. Mau haʻu ʻo punou atu ki he ʻAfiona. Ke mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Ko Satai, Sihova, ʻEla ʻEloha ko e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko koe ko e kamataʻanga, pea ko koe ko e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa pea ko e ʻOmeka, ʻa ho ʻAfifio. ʻA ho ʻAfio, kuo ke hanga ʻo fakahā e moʻoni hoʻo ʻofa ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke ne hoko mai ʻo pekia, ke monūʻia ai ha tangata. ʻA e tangata pea mo e fefine kotoa pē, kuo ne tali e ʻofa ʻa e ʻAfiona ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻOku ne tala ʻo e Saame, ko e ʻaho kuo teu ʻe Sihova, ko e ʻaho pē mavava, ko e ʻaho fiefia. ʻAho ke hanga ʻo ui ai ʻa hoʻo sevāniti. Kuo ke fakaongo mai pea mei loto tatau, Siosiua, haʻu ā. Haʻu ā he kuo ke tau ʻa e tau lelei. Kuo ke lavaʻi he fakapuepue. Ke tauhi mai ʻa e tui totonu ko Sīsū Kalaisi. Pea fakafetaʻi ai ke taʻengata homau laumālie he houa ko eni. He ko ia pē ʻa e moʻui ʻa hoʻo sevāniti. Naʻe ʻikai ke loto ia ke ʻasi ha meʻa. Meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ko ʻene fakaʻamu, ko hono loto. Kae tokotaha pē ke hā ko Kalaisi pē. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mo ʻene ʻOtua koeʻuhi ko e kamata ʻo e failotu ʻa e fāmili. Ka mau fanongo ki he folofola, pea fonu homau loto he fiefia. He ʻoku tala mai he folofola, ʻilonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo e tokotaha ko ia ko e moʻui. ʻA ko e moʻui ko ia, ko ia e maama ʻa e tangata. Ko ia ʻa e maama naʻe maʻu ʻe Siosiua. Ko ia ʻa e maama ʻoku fakaʻamu ʻe Siosiua ke maʻu ʻe Tupou pea mo e fānau, pea maʻu he fāmili. Pea hoko ai ko e fakakoloa ʻa e fononga ʻoku fai. He kuo pau ʻa e fononga ia ʻo ʻene tui ʻia Kalaisi. Mau fanongo ki homau fakalotolahi. Pea mo e ʻuki he tangataʻeiki faifekau sea, pea mo e lotu he ʻaho ko eni. ʻA e talanoa he moʻui ʻa Siua. ʻA e talanoa ko hai te ne tui ʻia Sīsū. ʻA e tokotaha ko eni. Ka mālie he ʻoku fakamāʻopoʻopo mai. Ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu Kalaisi. Pea fakafetaʻi ai ke taʻengata homau laumālie. Ka ko hono totonu pē ia. Ko hono taau pē ia moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e moʻui ia, ke moʻui pē ʻia Kalaisi. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mahino e fekau ia ki he fāmili. He ʻoku ʻikai toe fakahinohino ha meʻa. ʻOku fakahinohino pē ʻa Kalaisi. Ko e tokotaha naʻe ʻofa ai ʻa Siosiua. Tokotaha naʻe pehē fau ai e meʻa kotoa naʻa ne fai. Lolotonga ʻene kei moʻui. ʻUhinga ia, ʻe hoko ko e fakakoloa ʻene hoko ko e husepāniti kia Tupou. ʻE fakakoloa ʻene hoko ko e tamai ki he fānau ko eni. ʻE fakakoloa ʻene hoko ko e mēmipa ʻi he siasi. Pea pehē ki he fonua. ʻE fakafetaʻi. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Naʻa ne fai e meʻa kotoa, kotoa pē, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ʻomi tokotaha ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo tauhi atu. Mau fakamālō, ʻe mau fuʻu pauʻia, taʻe toe veiveiua. ʻOku ne muʻomuʻa atu. ʻOku ne muʻomuʻa atu ki he ʻAfiona, ʻuhinga pē ʻene maʻu ʻa Kalaisi. Tāpuaki mai ʻOtua e uitou, siʻi Tupou. Tāpuaki mai siʻi ʻOpeti. Sia, Siue pea mo Sene. Samiuela pea mo Lesieli pea mo e fānau. ʻIa Mele, pea ʻi ai Tupou siʻi. Lomio, pea mo e fānau ʻohi kotoa pē ʻa Siua. Ngata pē ia ʻi he fāmili ʻo Tupou, mo e fāmili ʻo Siua. Mo e kāinga kotoa pē pea mo e siasi. Hangē pē ko e ʻOtua Māfimafi ʻoku mau fanongo ki ai. Ke mau maʻu mo e muʻa ʻa e tāpuaki māʻolunga taha ʻoku mei he ʻAfiona, ko Sīsū Kalaisi. ʻA mau fiefia. Moʻoni e tala ʻo e Saame, ʻe maʻu ia ʻo Kalaisi, ko e maʻu kotoa. Fakataumālie mai hoʻo mau lotu, Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOatu ʻemau ngaahi failotu, mo e fakafeʻao ki hoʻo sevāniti. ʻE tataki pē Laumālie ʻa e ʻAfiona. Mau fai kotoa eni, tuʻunga ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa ʻo na hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ia, langilangi ia he ʻaho ko eni. Fakatapu atu Lomu. Tapu Hauʻeki. Fakatapu atu ki he Fahu. Fakatapu atu ki he uitou. Pea mo e fānau. Fakatapu atu ki he faifekau. ʻO na koloa kamanahanga ʻo e toiana ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou fakatapu lahi ki he sino ʻo e pekia Siosiua Maʻapapālangi. ʻOku ne lepa pē ʻo meʻa mei Fakalakevā. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia kātoa ki he Tuʻi Kuki. Ko e fakamālō pē. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Kakai faifekau, ʻa hono huluhulu e maama ki he fāmili, pea ko ʻetau maʻu tonu pē ʻo e tala. Ko e sū heʻikai te tau lava, ka ko Kalaisi ko hotau feʻungaʻanga pē ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamālō lahi atu. Fāmili, tau nofoʻi ko e ngaahi, ko e ngaahi failoto. Pehē ki he ngaahi manatu melie ʻo e ʻaho ko eni. Hokohoko atu pē ʻetau feohi. Toki fakaʻosi ʻi he 6 ʻa e efiafi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻomi ʻa e kelesi mo e ngaahi fiefia kotoa pē ʻoku tau fanongo ki ai mo e melino. ʻE hā ia ki he ʻaho ko eni mo e fakaʻamu ʻa e sevāniti. Leva malanga, ka te nau atu. Mālō. Mālō ʻaupito, fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakamolemole pē. Hili pē ko eni ʻe fai leva e failotu ʻa e siasi. Ka tau kamata ai ʻo feʻiloaki. Kole atu hena ʻulumotuʻa kia Naitoko mei ʻApihala. Kātaki mai ki muʻa ni, fai fatongia ko eni. Mālō ʻaupito. Kātoa Filipu Kongi, ʻoku ʻi ai pē fai ʻetau fakamālō. Mālō. Kamata e failotu ʻa e siasi, ʻosi ko ia, toki fakavale ʻetau feʻiloaki. Mālō. Kamata pē ʻe Fahu, ka tau hoko atu ai. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole atu Fahu, pehē kia kātoa ʻi he pongipongi, ke hokohoko atu ʻetau failotu, ʻetau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e pekia. 427 e himi, 427, Ngāue tangata, ngāue, he kuo haʻu ʻa e pō. ʻOua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō. Oʻi pē tama oʻi, hanga ʻo ngāue leva. ʻĀ pē kei pongipongi, ʻoua ʻe mou mohe ā. Fai pē tangata, fai pē, ʻofa ho kaungāʻapi. Siʻono laumālie, hono ʻatamai. ʻOua ʻe faifaimālie, he feʻaongaʻaki, he ko e taimi siʻi pē. Veesi fakaʻosi, sio tangata sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō. Oʻi tangata oʻi, ʻoku haʻu ʻa e pō. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ke fai ai ha fakalotolahi ʻo e ʻaho ni, toʻo pē ia mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga Kolinitō, vahe 15, te u lau atu ia mei he 42 ki hono 44. ʻUluaki Kolinitō 15, veesi 42 ki he 44 e konga. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻĒmeni. Te u toe lau atu mo e tohi Koheleti vahe 7, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 3, pea mo e veesi hono 8. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e folofola: ʻOku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei ʻi he lolo tākai, mo e ʻaho ʻo e pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. ʻOku lelei hake ke ʻalu ki he fale ʻoku ʻi ai ha tangi, ʻi he ʻalu ki ha fale ʻoku fai ai ha inu kava. He ko e meʻa ko ē, ko e ngataʻanga ʻo e tangata kotoa pē. Pea ko e tangata moʻui, ʻoku ne ʻai ia ki hono loto. ʻOku lelei hake ʻa e fakamamahi ʻi he kata, he ʻoku ō mo e fofonga mamahi ʻa e loto ʻoku taau. Veesi hono 8: ʻOku lelei ange ʻa e ikuʻanga ʻo ha meʻa ʻi hono kamataʻanga. ʻOku lelei ange ʻa e anga mokomoko ʻi he anga fielahi. ʻĒmeni. 386 e himi, 386, ka ta ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te ta mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni. Ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi. Tapu ki he ʻAfio ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu ki he fahu. Siosiua Papapālangi, makatuʻunga ʻetau ʻi heni. Tapu kia Luani, fanga makupuna ʻo Tungi, Lomu, pea mo Houʻeiki. Tapu kia ʻApihala, fatongia ʻi Fetuʻu Pongipongi, Vahe Fefeka, kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, mo e Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he faifekau ʻo e siasi ko eni ʻo ʻImanuela, faingamālie ʻapi fakaʻofoʻofa ko eni, tau kau he fakahekeheka mo e fakafeʻao ʻo e tokoua ko eni. Tapu atu ki he ongo faifekau sea, kau faifekau sea ʻi heʻene siasi, pea mo ha faifekau. Fakatapu heni ki he uitou, kia Tupou, ʻOpeti pea mo e fānau, kae pehē ki he ongo fāmili. Tapu atu ki he Faifekau Pule Vikatōlia, pea mo e Siasi ʻOfa Moʻoni, ko e ʻofaʻanga ʻo e pekia. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakatapu atu ki he sola mo e vūlangi. Kae pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope, totonu ke fakatapua ʻi he fakafeʻao ko eni ʻoku fai, pea maʻa e tokoua ko eni. Kae ʻatā pea mo e kiʻi motuʻa ni, fakakakato e fatongia, mo tala e pōpoaki naʻa ku lele mai mo ia. Fakamolemole pē fahu. Pehē kia Tupou. ʻOku lele mai pea mei Perth, WA. Tokolahi pē e fanga tokoua Siua naʻa nau ngāue fakataha ʻi Robinvale pea mo Mildura. Pea ʻoku ou lele mai, mau talanoa pea mo e ongo tehina ko eni, Lisi pea mo Melelangi, kau mai ʻAmina pea mo Veisinia Vaiaku. Tala mai pē ʻena pōpoaki ʻofa kiate koe Tupou, pea mo e fānau. Pea mo e ʻofa mai kiate koe Siua, muʻomuʻa atu. Ko e hala kuo papa, taumaiā kuo toe ʻi ai ha hala ʻe fou ai ha taha. Lau pē ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko pē ʻeku pōpoaki mo ʻetau talatalanoa pē ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, hangē pē ko ʻeku meʻa ia, naʻe lave ki ai ʻa e ʻuluaki, ʻa e failoto ʻa e fāmili. ʻOku ʻikai ke tau ʻi heni kitautolu ke toe hiki ha taha. Ko e Sīsū naʻe tauhi ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa ʻene fakahaaʻi ʻi hono ʻaho fakaʻosi. Pea hangē pē ko e folofola naʻe ʻomi ke fai pē fakalotolahi ko eni. ʻOku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei ʻi he lolo tākai, pea mo e ʻaho ʻo e pekia, ʻi he ʻaho ʻo e tō fanauʻi. ʻOku lelei ange ʻa e ikuʻanga ʻi he meʻa ʻi hono kamataʻanga. Tau tui ko ʻetau fononga he māmani ko eni, ko e meʻa ʻoku lau, ʻoku ʻikai ke lau e kamataʻanga. Ko e ikuʻanga, ko e meʻa ia ʻoku lau. Ngaahi uike kuo tau situʻa atu, naʻa tau mamata ki Tonga he feʻauhi ko eni ʻa e ngaahi kolisi he sipoti. Ko e meʻa ʻoku lau, ko e ikuʻanga, ʻoku ʻikai ko e kamataʻanga. Tokolahi e kakai, nau kamata lelei. Kae tokosiʻi ʻoku nau iku lelei aʻu ki he ngataʻanga. Tokolahi pē ʻa e fononga, kamata lelei e fononga, kamata ʻi he ʻEiki, ko e ʻuhinga ia e kamata lelei. Pea fai atu pē ʻa e fononga, ko hotau fanga taʻokete, ko hotau fanga tehina, ko hotau fānau, pea nau afe, ʻikai ke nau aʻu ki he ngataʻanga. Pea hangē pē ko e ngaahi manatu melie mo e talanoa ki he tokoua ko eni, ʻikai ke faʻa lau. Tatau pē fāmili pea mo e kāinga ʻofa ʻoku faʻa afea Robin Veli mo Militula ʻaneafi, ʻa hono tokoniʻi he tokoua ko eni. Ka naʻe ʻikai ke sio ia ki ha meʻa ke toe totongi ange ke fakafoki. Fakamolemole pē pea mo e siasi, ʻoku ou ʻilo lelei pea ʻoku ou ʻilo pau naʻe ʻi ai ʻene tokoni ki he siasi, ka naʻe ʻikai ke loto ia ke toe fakafoki ange ha meʻa. ʻIkai ke loto ia ke toe fakafoki ange ha meʻa. Pea ʻoku ou vakai ki he tokoto ʻa Siua, tapu pea mo Siua. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke tali ʻe Siua ia ke toe fakafoki ange ʻene ʻofa, he ʻikai ke ʻalu ia mo ha meʻa. ʻAi pē ʻe Siua ia e meʻa taha. Kole pē ʻe Siua ia e meʻa taha, ke nofo pē he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻene moʻui. Koeʻuhi, ko e ʻaho ko eni. ʻIlo pē ʻe Siua, ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻikai ke ne toe toʻo ha meʻa. Mahuʻinga pē e meʻa ʻoku ne teuteu heʻene moʻui. ʻOku ou manatu he talanoa hisitōlia ki he tangata, ki he toʻa ko eni ko ʻAlekisānita Lahi. Naʻe pehē naʻe ʻosi, naʻa ne ikuna ia e vaeua ʻa māmani ʻo e ʻaho ko ia. Pea ko e hoko ko ē ʻene, ʻa e faingataʻa ko ē ki hono sino, teu ʻene pekia. Pea ko ʻene lea naʻe fai ki heʻene kau seniale. Tuku pē hoku nima ki tuʻa mei he puha. Tuku pē hoku nima ki tuʻa mei he puha. Ke fakahaaʻi, ko e ʻaho pehē ni, ʻoku ʻikai ha meʻa te tau ʻalu mo ia. Neongo naʻa ku ikunaʻi ʻe au vaeua ʻo māmani ʻo e ʻaho ko ia, ka ke hoko ʻene pekia, ʻikai ke ʻalu ia mo ha meʻa ʻe taha. Ngangatu ange e hingoa lelei ʻi he lolo tākai, mo e ʻaho e pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. Ko ʻete pekia, ko ʻete fononga he māmani, ko ʻete teuteu, ko ʻete teuteu ki Kēnani, ko ʻete teuteu ki he langi, ʻoku fai he lolotonga ʻete kei moʻui. Pea te fai tuʻutuʻuni he potu te te ʻi ai, he taimi ʻoku te tokoto hifo ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau fakamoʻoni kotoa pē ki he hala ʻoku fononga ai ʻa e tokoua ko eni. Naʻe ʻomi he ʻOtua ʻa hono taimi ke teuteu ai ʻene moʻui. ʻOmi he ʻOtua hono taimi ke teuteu. ʻOku tau tui, tau fakamoʻoni kitautolu ki ai ʻi he ʻaho ni. Fononga ʻa Siua, ʻosi maau, ʻosi teuteu ia. Pea ko e teuteu ʻe fāmili. Kāinga ʻofa, ʻoku ʻikai ko e teuteu ko e fai ʻi tuʻa, pe ko e teuteu ha ʻapi, pe ko e teuteu e moʻui, mahino pē ko e tali ʻa Kalaisi. He ko e hoko e ʻaho ko eni, ko e fou ki ʻapi, ko e fou ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe fou ʻi ha meʻa. ʻOku ou manatu melie pē, lele mai ki Robinvale, 2010, naʻe ui au ke u haʻu ʻo ngāue ki Robinvale. Foki mai mei Hauaiʻi. Pea ko e ʻapi ko ē naʻa mau ō atu ki ai ki Robinvale, ko e ʻapi ʻo Siua pea mo Tupou. Tapu pē pea mo e uitou. Naʻe kumi pē ʻapi ia, ko e sio pē ia ke ō mai e kau ngāue ʻa e ʻEiki ʻo nofo he ʻapi. ʻIkai ke ʻeke ia ha totongi. Naʻe ʻikai ke ne ʻeke ha totongi he naʻa ne ʻilo, ko ʻene folau he ʻaho ni, ʻikai ke ne toʻotoʻo ia ha meʻa ʻe taha. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ē naʻe fai, fakafoki atu e talanoa. E lea ko ē naʻe fai ʻe ʻAlekisanita Lahi ki heʻene kau seniale. Mai e ngaahi koini koula ʻa e fonua ʻo laku he hala ko ē ʻe fakahaʻele ai ia ʻene moʻui. Koeʻuhi ke sio pea ʻilo e māmani pea ʻilo he fonua ʻoku ʻikai ke ʻalu ia mo ha meʻa. Pea tuku pē hono nima ki tuʻa pea mei he puha. Ke mahino ʻoku ʻikai ke ʻalu ia mo ha meʻa. Mahuʻinga ʻetau teuteu fāmili. ʻOku ʻikai ha meʻa te tau ʻalu mo ia. Ka kuo pau e feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, he ʻoku tau teuteu ʻetau moʻui ʻe kaungā Kalisitiane. Tau tui, ko kinautolu fanongo pē he hingoa ʻa Siua, fakamolemole pē. ʻOsi mahino pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata ko eni. ʻOku fai ai ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki, tatau pē siasi mo e fāmili. Tau tala mai pē ko e hingoa, pea ʻoku tau toe kiʻi siosio lelei atu tautolu ki he tokotaha ko eni. Hangē ʻoku toʻo hake mo ha toe meʻa kehe ia, hangē ʻoku ʻata ua ʻa hono tala mai hono meʻa fakaʻeiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ngangatu ange hingoa lelei he lolo tākai. He naʻe mahino pē hingoa ʻo Siua he tapa kotoa pē. Neongo, hangē ko ē naʻa tau fanongo he ʻuluaki failotu. Neongo naʻe ʻikai ko ha faifekau ʻa Siua, pe ko ha tangata malanga. Ka ʻoku hā pē ʻene moʻui, ʻene ngāue, mo e loto ko ē naʻe fai ʻaki ʻe kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, naʻe ʻomi pē ʻa Siua, ʻikai ke ngata ko e ako moʻui ai e fāmili, pea ako moʻui ai mo e siasi. Kuo fakalele mai ki heni pea mei Peefi, pea fakalava atu he lotu e Sāpate. Sio mai ki he tangataʻeiki. Tala mai naʻe falemahaki, ka ʻoku ʻatā mahalo ko ʻene ongoʻi pē ʻoku faingamālie hono sino, pea lava ange ki he lotu e Sāpate. Pea u pehē, tokolahi e kakai ʻoku nau moʻui lelei ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai nautolu ki he lotu. Ko ʻetau faingamālie, lolotonga ʻetau kei moʻui. Ko ʻetau faingamālie, lolotonga ʻetau kei moʻui. ʻOku ou tui, naʻe ngāue ʻaonga ʻaki ʻe Siua heʻene kei maʻu e faingamālie ke fakafetaʻia hono ʻOtua, naʻe fai ia heʻene kei moʻui. Pea kuo hoko mai ʻaho ni ʻo ui, neongo ʻoku tau māvae pea mo hono sino. Ka ko e talanoa, ka ko e hingoa ʻa Siua, ʻe fai e manatu melie fuoloa ki ai. He ʻoku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei he lolo tākai. Ko e ngangatu ʻa e lolo ʻoku fakataimi pē. Ka ko e hingoa lelei ʻoku lau ʻi senituli. ʻA e manatu melie ki ai ʻa e fāmili. Pea ʻikai ngata ai, ʻe fiefia e fāmili ke tau hingoa ʻenau fānau kia Siua. ʻOku ʻi ai pē tokolahi e fāmili ʻikai ke nau loto nautolu ke toe ʻasi ʻa e hingoa ia he fāmili. ʻOku ʻikai ke nau loto ke toe hokohoko atu. Ka ʻoku ou tui, kau ʻa Saia, ʻa Siua, he hingoa, ʻoku talanoaʻi he feituʻu kotoa pē. Kae kehe, ʻoku fakahaaʻi ʻa e Sīsū ʻoku tau tali ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau fakahaaʻi heʻetau malanga, pea ʻoku ʻikai ke tau fakahaaʻi hotau tuʻunga, ka ʻoku tau fakahaaʻi ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Moʻoni e tohi fakaʻosi ʻa e Pope ko eni Siasi Katolika, naʻe toki pekia he māhina kuo ʻosi. Kau ia ʻene tohi fakaʻosi, ʻene pehē ʻi falemahaki. Ko e holisi ʻo e falemahaki, ʻoku nau fanongo ki he ngaahi toʻe mo e ngaahi lotu moʻoni ʻi falemahaki. Moʻoni ange ia ʻi he ngaahi lotu ʻoku fai he ngaahi falelotu. Ko e lea ia, ko e tohi ia naʻe fai ʻe he Pope. Ko e ʻuhinga e tohi ʻa e Pope, he ko e falemahaki, ʻoku ʻi ai e mamahi, ʻoku tau fiemaʻu e moʻui, tau fiemaʻu e tokoni ke fai mai. Pea ʻoku fakamātoato ʻetau lotu ʻoku fai he falemahaki. Kehe ia mo ʻetau ō mai ʻo fai ʻi falelotu. Mai tali mai ʻetau lotu. Tau lotu pē ke tali ʻa e lotu mo e fekau naʻe fai mai. Ka ʻoku ʻikai ke fai ia ʻi he loto ongoʻi moʻoni. Pea ʻoku tau tui ʻe kaungā Kalisitiane, ko e taimi pē ko ē ʻoku tau toki hoko ai ko e faingataʻa, ko e taimi ia ʻoku moʻoni ʻoku tau vāofi taha ai mo e ʻOtua. Moʻoni taha ʻetau lotu. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ʻaupito ʻaupito ki he tohi ko eni ʻa e Pope Francis. Pea ʻoku tau tui pē fāmili, ʻoua naʻa ngata he ʻaho ni e fakamātoato ʻetau lotu he folau ʻa Siua. Ka tau hoko atu ʻetau tauhi hoto vā pea mo e ʻOtua naʻe fai ki ai e lotu ʻa Siua. Tau tui, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi he faingataʻaʻia ʻa Siua ke tauhi ʻene lotu mo e meʻa. ʻIkai. Fai pē ʻe Siua ia ʻene tauhi hono vā pea mo hono ʻOtua, pea mo ʻene fakafetaʻi he tuʻunga ʻoku ne ʻi ai, koeʻuhi ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ngangatu ʻa e hingoa, ʻi he tokotaha ʻoku ʻi ai, mo e tokotaha ʻoku ne fakafōtunga. ʻIkai ke fakafōtunga ʻe Siua ʻa Siua, ka ʻoku ne fakafōtunga ʻa hono Fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē ki he fāmili, pea mo e siasi, pea mo kitautolu kotoa pē he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, Siua ʻofa atu. Muʻomuʻa atu. Tauange ʻOtua Māfimafi, hoko mai ʻene nonga kiate koe Tupou, kae ʻumaʻā e fānau. Hokohoko atu e fononga, tau fakaʻamu pē fānau mo e fanga mokopuna, tau muimuia e hala ko eni ʻo Siua. ʻIkai ko ha hala ia, ʻikai ko ha hala ia ʻoku faingofua, ka ko e hala ia naʻe tuku hono loto, tuku hono hingoa, tuku ʻene meʻa kotoa pē. Tā ko e ʻuhinga ʻene tuku, ko e teuteu pē ia ʻene folau he ʻaho ko eni. ʻOfa atu Siua, ʻofa atu pea mo e kāinga ki he siasi, pea mei Perth. Kole pē ke tau hiva ʻi he 382. Mou meʻa pē ʻi lalo. 382, ʻoku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. hiva foʻou te nau fai, hinehina e kofu ʻe ʻai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa, kau ka sio ki ai. Ko e hiva foʻou te nau fai, hinehina e kofu ʻe Veesi fakaʻosi, te ke ngaohi au ʻEiki ʻafē, ke te hoa mo ha maama pehē. Ko e tala pē ʻoku fungani, kae ʻomi ke u sio ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau kau pē pea mo e ʻaposetolo he fakahikihiki pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻAfiona. ʻOiauē, ʻa e kilukilua ʻa e koloa, pea mo e poto, pea mo e ʻilo meʻa ʻa e ʻAfiona. He hono ʻai ha taha ʻoku ne laveʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona, pe ha taha ʻoku fakamanatu meʻa kiate koe, pe ha taha ʻoku ne ʻange muʻa ha meʻa ki he ʻAfiona kae toe totongi. Seuke, naʻe founga pea mei hoʻo ʻAfio, pea ʻe iku ki hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē mei he kamataʻanga. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻAtama, foki mai, ko e ʻaho ni ia. ʻOku fakahaaʻi ai pē ʻa e māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻoku fakahaaʻi ai pē ko koe ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻa e ʻAfiona. Ko kimautolu talanoa mei he tohi Fakatupu, naʻa ke ngaohi kimautolu pea mei he efu. ʻAho ni, ʻoku mau fakamoʻoni ki hoʻo folofola. Foki pē ʻa e efu ia ki he meʻa naʻe ngaohi mei ai. Kae foki ʻa e laumālie ki he potu naʻe haʻu mei ai, ka ko e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi, ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ko ia ʻa e Laumālie Lelei ʻo e ʻAfiona. Ko ʻene fakakoloa ia. Pea ko ʻene fakakoloa kiate kimautolu, hoʻo tuku taimi maʻamautolu ke teuteu atu ʻemau fononga he ʻi ai pē ʻaho pehē ni. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi. Foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke mau maʻu faingamālie ai heʻemau fononga, ke mau foki atu ai ki ʻapi. He ko e tala ʻa hoʻo folofola, ko e fou ki ʻapi, pe ko e foki ki he Tamai, ko e fou kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. Mahino he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e ngāue lelei, ʻOku ʻikai ko e tuʻunga, pe lakanga, ka ko e fou ki ʻapi, taha pē hala. Pea ʻoku ʻikai ko e siasi ke makatuʻunga atu ai ʻemau foki, ko e foki ki ʻapi fou ia ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ʻomi ʻa Sīsū Kalaisi, mau apaapangofua atu ai ki he ʻAfiona, pea feʻunga pē ia mo e tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻIkai te ke sivi pe totongi tuha kimautolu, kae ʻomi ʻa Sīsū Kalaisi ke fakafeʻunga ai e tokotaha kotoa pē pea mo e ʻapi kuo ne teuteu pea mo kimautolu. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona fakafaingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Mau kau fakataha he fakafeʻao sino kelekele ʻo e tokoua ko eni. ʻOtua, pea mau fakafetaʻi kuo ne muʻomuʻa atu, pea hangē ko e lea naʻa mau fanongo ki ai, pea tau mai ʻa ʻene ne toe fanongo mai. Ko kimautolu eni, ʻa e toenga ʻo e fāmili, mo e siasi, mo e ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē, ko kimautolu eni te mau hoko atu. Ko hai ʻe hoko atu, ka kuo pau pē ke mau fou kotoa pē he hala. Mahuʻinga pē, mahuʻinga pē mau teuteu. Hoko e ʻaho te ke ui kimautolu, te ke ui hingoa kimautolu, te mau tali ko au pea mo e fiefia, he ʻoku mau fakapapauʻi ʻa e ʻapi ʻoku mau fononga ki ai. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tokoua ko eni, ʻoku mau ako ʻi heʻene moʻui. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻoku toe hā ha faʻahinga fakafōtunga, ka naʻa ne fai ʻa e meʻa kotoa pē ke fakahaaʻi, ke fakahaaʻi ʻa e Sīsū naʻe ʻi heʻene moʻui. Tāpuaki e ʻuitoua Tupou, ʻo Peti kae ʻumaʻā e toenga e kiʻi fānau. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi. ʻOmi ʻa e tokoua ko eni, pea mo e fāmili ni, mau fononga, mau kaungā fetokoniʻaki, mau ngāue fakataha ʻi he fonongaʻanga, he ʻoku mau ʻilo ko e taimi siʻi pē ʻe mau fetokoniʻaki pea ngata ai. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi, fakahū ē. Mau tuku atu ki he ʻAfiona ho kaunanga, tāpuaki, tāpuaki ho kaunanga. Hokohoko atu ʻene fononga, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili, kae pehē foki ki he Lomu, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kotoa. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, siʻi kau faifekau, kae pehē ki he siasi, kae pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau ʻi heni, mau ʻi heni, ko e kau fakamoʻoni pē kimautolu ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku moʻoni e lea, ko e kau tuʻunoa pē kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai hamau kaungā taha e fononga. Ko e kau pea mo e tokoni ʻoku makatuʻunga ai ʻemau kau fakataha he fakamoʻoni he ʻaho ko eni. Tāpuaki mai ʻEiki ngaahi polokalama, kae pehē ki he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni mo hono ngaahi fatongia. ʻAho ʻapongipongi naʻe teuaki e fakahekeheka atu ʻene folau. ʻOtua, fakafaingamālie ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, koeʻuhi pē ke fakaeʻa, pea ke fakahā ai pē ʻa e māfimafi, pea mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuaki mai ā kimautolu, pea mo e fāmili ni, pea mo e siasi. Tuku ke mau maʻumaʻu kakato pē homau Fakamoʻui, ʻiate ia ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui, ka ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tāpuaki mai, pea fai ʻe he ʻAfiona e fakakakato. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi. Fou kotoa atu pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻa ne ako kimautolu. Mau lotu ki he Tamai pea mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē muʻa mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, taʻengata pea taʻengata. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa ʻi he uitou, pea mo e fāmili ni, pea mo kimautolu kotoa pē ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Huafa pē Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tama ko hotau Fakatoutai, Nōpele Luani. Ka tau fakatulou. ʻO pehē ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu heni ki he pekia. ʻOku ne tōtōfā ʻi he fakalakepā. ʻUhinga ia ʻo e tau ʻi heni, ʻi he fakakoloa ʻo e houa. Tangata ko Siosiua Maʻapapālangi. Fakatapu atu ki he uitou. Kae pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki faifekau sea. Sekelitali ʻo e vahefonua. Kae pehē ki he tangataʻeiki tokoni sekelitali. Pea mo e faifekau ʻoku ʻoʻona e koloa fakaʻitāniti ʻo e houa ko eni. Fakatapu atu kia Seletute. Kae pehē ki he fanga tuofefine. Ka ʻoku ou fakatapu atu kia ʻAtuhiva mo e fanga tokoua. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Siasi. Ngaahi maheni kotoa pē. Kuo tau hū he ʻapi pea mo e kelekele ʻo e lotu. Tapu atu ki he faifekau ʻoku ʻoʻona e potu maʻu ko eni. Siasi ʻImanuela. E fakakoloa ʻo e ʻapi fakaʻofoʻofa kuo fai ai ʻetau feohi. Telia naʻa kuo fai ha kiʻi ava taʻeʻalomuʻa. Ka ko e fatongia ke tokia. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Fakatulou atu ki he ʻulumotuʻa ʻApihala. Tuku pē ke u fakafofonga hota fatongia he ʻaho ko eni. Tangataʻeiki faifekau, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ngaahi koloa lelei kuo ke fakamaama ki he fāmili he ʻaho ko eni. ʻOku moʻoni pē lea ia ʻa Taka. Kuo kite fakafonua maʻunga ʻa e potu ʻoku fai ki ai ʻa e fakaʻamu ʻa Siosiua ki he fāmili he ʻaho ko eni. Ko e fakakoloa ia. Fakamālō lahi atu. Tau ki he ʻOtua Māfimafi. Ne fakataulama atu ai mo ha ui kelesi. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku ke feia. Ka kuo monūʻia ai e fahu mo e ʻulumotuʻa, pehē ki he ʻAlo mo e fāmili he houa ko eni. ʻOfa lahi atu. Leva e malanga, kau ke nau atu. ʻIo. ʻOku ʻiloa. Kātaki pē fakamolemole, ʻoku kei ʻatā pē ʻetau feʻiloaki, ka ko ʻetau meʻatokoni ena kuo maau, ʻoku ʻatā pē maʻa fakamāmālohi, ʻatā pē ke mou meʻa ki ai. Mālō. Mālō atu e hiva. Kau atu pē meʻa naʻe fakakakato ʻe he ʻulumotuʻa, ʻo ʻatā ʻa e peito, taimi maʻu meʻatokoni fakamāmālohi. Kei toe lahi e houa ʻetau feohi ʻaho ko eni te tau toki fakaʻosi mei he 6. Ka kuo fakaongo mai, tau lava atu maʻu fakamāmālohi, ka tau toki lava mai hoko atu ʻa e polokalama. ʻOku ʻatā pē feʻiloaki, ha kiʻi foʻi ko e fakaongo atu. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai ʻamanaki pē ko e fakaongo mai mei peito, ko e meʻatokoni ē kuo maau, kātaki atu maʻu fakamāmālohi, mou toki lava mai. Kātaki mai siasi, ko e siasi ko e fāmili, naʻa ku pehē ni ʻo hoko atu ʻetau leva. Ko e siasi, leva kotoa mo toe taimi ni. Ka kamata ʻetau feohi. ʻOua ʻe ʻalu ange ha siasi, fāmili. Mālō. Ke nofo pē, ke toe hā, ʻoua, ʻoua. Amen. maʻu hoʻomou meʻatokoni. Fakamālō atu lava mai. Mate. ono mai ia. ʻOsi ko e kai. Mālō atu. Mālō atu ki he fahu, mālō. Mālō atu kiate kimoutolu kotoa. Fakaongo mai mei Peito ʻa e kāinga ko e meʻatokoni ʻoku kei toe, kei lahi pē. Nau fakatokangaʻi ko hoku fāmili pē ʻoku nau taʻimuʻa ki muʻa. Fiemaʻu e fāmili ʻo Uitou ke nau meʻa atu, maʻa nau meʻatokoni. Mālō. Ē? Ke tau fai. Fakamanatu atu ko ʻetau failotu, teuteu ko eni, hoko atu ki ai. Mālō. Kole ke hoko atu ʻa ʻetau failotu fakafaifekau ki he Siamaniti. Tau hiva ʻi he 594 ʻo e himi. Meʻa pē ʻi lalo. Siʻi nofo haohaoa, hoku loto kuo toʻoa, ʻo hā masani mai, ko e nofo taʻehailifia, fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Moʻui atu taʻehahia, ʻikai ha kovi te u feia, ʻa holi taʻetau. Ko e ʻEiki te matākaua, hangē ko ʻĪnoke ʻi muʻa ʻo feohi maʻu. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u tuēnia ha kovi kuo fai. Kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tukuʻi ngata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai e palōfita. Ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? 25, te u kamata lau atu pē mei he 35 ki he 38 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga e fokotuʻu ʻo e pekia, ko kinautolu. ʻA e siana taʻeloto, ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sino ʻi meʻa, te ne ʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. ʻOku ʻatu ki ai ʻo fakatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga hono sino ʻoʻona. Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu, lau atu ʻa e veesi hono 14. ʻA ia ʻoku pehē, ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani, ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi he funga moʻunga, ʻoku ʻikai te ne lava ke puli. ʻĒmeni. Te u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku tau feohi ʻi he lotolotonga ʻo kitautolu kotoa pē ʻoku tau fakatahataha mai ʻi he houa ko eni. Pea ko ia foki ʻa e ʻOtua ʻoku pule aoniu mo fakaleveleva heʻetau moʻui mo e anga ʻo ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Fakatapu atu foki kia ʻAlomu, kae ʻumaʻā houʻeiki kātoa ki Feituʻu Pongipongi mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, tapu atu foki ki he uitou mo e fānau. Tupou kae ʻumaʻā foki ʻa e toenga ʻo e fānau ʻo Pētisia mo Siu, pehē kia Mele, Samiuela, pea pehē foki he kotoa ʻo e fānau, fakatapu atu kiate kimoutolu. Fakatapu atu foki ki he kau faifekau sea kotoa pē, pea fakatapu atu foki heni makehe koeʻuhi ko e pekia ʻoku ʻepaʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻo tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni, ʻi he feohi ʻo e ʻaho ko eni. ʻAtā pē mo ke fai ha kiʻi tokoni nounou pē ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ou fie fai pē ha kiʻi manatu melie nounou pē pea u toki fakaʻosi atu ʻaki ʻa e kiʻi folofola ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻeku manatu melie pē ki he tamaioʻeiki ko eni pe ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻepaʻi hotau lotolotonga, Siua Maʻapapālangi. Ki he taimi ʻa ē ʻoku hanga atu pē fakatapu ʻo ia au ʻe he Siasi Tokaikolo ʻia Kalaisi ke u lele mai ʻo fakahoko fatongia ʻi Robinvale ʻi he taʻu 2000 ko e hoko ko e tīkoni ʻa e siasi. Pea naʻe ʻikai ai ha feituʻu ʻe fai ai ʻa e nofo ka naʻa mau haʻu pē ʻo ʻalu ʻo nofo ʻi he faama ʻi ʻuta. Pea naʻa ku ʻalu pē mo hoku hoa ʻo nofo ai, ʻo toki ʻo lava mai pē ʻo fakahoko ai fatongia ʻi he tauhi ko ia ʻo e kāingalotu ko eni ʻi he kulupu ʻa Robinvale. Pea naʻe lava ange ʻa e Siua, kae ʻumaʻā foki e Tupou hono hoa, ʻo na tala mai ke ma haʻu pea mo hoku hoa ʻo nofo ʻi he nofoʻanga pē ko e ʻapi pē ʻo e ongo mātuʻa ko eni, ʻosi teuteu pē ke ma lava mai ki ai ʻo nofo ai. Pea ko e taha ia ʻeku manatu melie ki he tokotaha ni, naʻa ne, ʻoku ou tui naʻa ne hanga ʻo meaʻi pē ʻa e anga e tūkunga ʻo e feituʻu ko ia naʻa ku ʻi ai pea mo hoku hoa. Naʻe mahino foki hoku hoa ʻi heʻena tafaʻaki pea mo e tokotaha ni, ka ko au naʻa ku fiefia lahi taha ko ia ko e tokoni ko ē naʻe fai. Pea ne tala mai pē ke ma haʻu pē ʻo nofo ʻo taʻetotongi pē ʻi hona ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ui ia ko eni ia naʻe tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga e feituʻu ʻoku te ʻi ai, ka ʻoku pau pē ke te tali ʻa e meʻa ʻo e ʻaho. Pe ʻoku te nofo ʻi ha feituʻu tokatāmaki pe tokamālie, ʻe fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Fakafetaʻi naʻe toe hanga pē ʻEiki ʻo teuteu pē ʻa e tokotaha ke ne ʻomi ha feituʻu lelei ange ke ma haʻu pea mau kaungā kau fakataha ai pē pea mo Siua pea mo hono hoa ʻi he kiʻi kulupu ko eni ʻa Robinvale, pea hoko ko e mēmipa ʻo e kulupu. Hoko e tokotaha ni ko e setuata ia ʻo ʻemau kiʻi kulupu ko eni ʻi Robinvale. Kae tokoni pē atu foki hoku hoa ʻi he ngāue. Ko e kiʻi manatu melie pē ia kiate au ʻi he tokotaha ko eni, ko e tokotaha ʻoku moʻui ʻofa. Naʻe ʻikai te ne mamaeʻi pea mo meaʻi hono kotoa pē. Ko e meʻa faingataʻa ke te ʻave ha meʻa ki ha taha. Ka ʻoku pau pē ke te ʻave makatuʻunga ko e hā ʻa e ʻuhinga. Ka ʻoku ou tui lahi pē ko e ʻuhinga pē ia ʻo e meʻa naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni, ko ʻene ʻofa pē koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ʻikai ke ngata ai ka naʻa ku lele mai ko ē ki he fonua ko eni, ko e tokotaha ni pea mo hono tehina, faifekau Sea, naʻa na totongi mai ʻa ʻeku fea haʻu ki ʻAositelēlia ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e manatu melie ki he tokoni ʻa e tokotaha ni pea mo hono tehina, tau fiefia ai ki he ʻEiki. Lava ai ʻa e motuʻa ko eni ʻo haʻu mai ki he fonua ni. Kae kehe, ko e fanga kiʻi meʻa pē ia ʻoku fai ai ʻa e fakalaunoa ki ai, ʻa e manatu melie ko ia, ko e ka naʻe ʻikai ke puli ʻa e ʻaonga ʻa e tokotaha ko eni ia ʻi heʻene faitōnunga ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi. ʻOku ou loto pē ke u aʻu leva ki heʻeku veesi folofola ko ia naʻe makatuʻunga mei ai ʻa e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻa ia ʻoku hā ko ia ʻia 1 Kolinitō vahe 15, pea ko e veesi 35 ki he veesi 38. Ko e tala ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Paula ko ē ʻi he 1 Kolinitō vahe 15 veesi 38. Ko e hā, ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? Pea tali mai leva ia ʻe he tokotaha ʻo pehē. Talaange leva ʻe Paula, ko e fehuʻi eni ia ʻe he tokotaha, pea ko e talaange leva ʻe Paula ʻa e foʻi tali ki he fehuʻi ko eni ʻo ne pehē, ʻa e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ko ē ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ka ko ha momoʻi tenga pē ha uite nai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke tō ʻe koe, ko e kiʻi tenga pē ia ʻoku ke tō. Ka ko e ʻā te ne hoko ki ai, ka ko ha momoʻi tenga pē ha uite nai. Ko e meʻa ko ē ʻoku pea ne talamai, ka ʻoku ʻatu tau, ʻetau feohi ko ia ʻoku fai ko ē ʻi he ʻaho ko eni, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fai maʻatautolu ʻi heʻetau moʻui mo e fononga ko ē ʻoku tau fai. e ʻaposetolo, pea ne hanga leva ʻo fakamanatu e anga ko ia ʻo ʻe tautolu ʻa e kakai Tonga, ko ʻetau tō ko ia ʻa e konga pulapula, ʻe tō ia ki he toki tupu hake ai ha foʻi moʻui foʻou. ʻOku pehē pē anga ko ia ʻo ʻetau moʻui mo hotau sino. Ko ʻetau moʻui ko ia he māmani ko eni, heʻikai ke tau moʻui tuputupuʻa. Ko e sino ia ko eni, hūfanga he fakatapu, ko e sino fakamatelie pē ia, ko e sino pē ia ʻe mate, ko e sino pē ia ʻoku fakataimi pē, ʻe ʻosi pē ia. ʻOku ʻi ai e sino ʻe taha ia, ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko eni, naʻa ku lave atu ki ai he veesi 28, ʻoku toki ʻoange ki ai ʻe he ʻOtua ia ha sino ʻe hili ko ia ʻa e toetuʻu. He ko e sino ko ia ia, hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki he talanoa ko ia ʻi he Kosipeli ʻo Sione vahe 20, he veesi 9, e talanoa ko ia ki he toetuʻu. Ko e sino ia ko ē naʻe ʻalu atu ko ia ʻa e kau ako mo e kau fefine, ʻo nau ō ko ē ʻo aʻu ki he fonua ʻo loto, ʻikai maʻu ai ʻa e sino ia ko ia ʻo Sīsū. Kuo ʻosi toetuʻu ia, ko e sino fakalangi ia. Ko e sino ia ʻoku ʻikai ke toe sio ia, tapu pē pea mo e ʻEiki. Heʻikai ke toe mate, heʻikai ke toe pekia ia. Naʻa ne ʻi he māmani pē ia ko eni ke fai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e Tamai, kuo pau pē ke ne pekia. Neongo ko e haohaoa ia, ko e māʻoniʻoni, ka koeʻuhi ko koe mo au, ko ʻeta angahala. Naʻe pekia Sīsū Kalaisi, ko ia ke fetongi ʻa ʻeta angahala. Ko ʻene ʻofa ia ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻa kitaua ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻi heʻene pekia ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, pea toetuʻu ko ia, toetuʻu ia ʻi he sino. Nau ʻamanaki nautolu te nau ō atu ʻoku kei maʻu pē ʻa e sino ko ia, kuo ʻosi toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ia. Ko e sino ia ʻoku talanoa ki ai ko e ʻaposetolo ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he veesi hono 38, ko e sino ia ʻoku toki ʻai pē ʻe he ʻOtua e sino ko ia ki he kakai ko ia ʻa e ʻOtua. Kakai ia kuo nau ʻosi maʻu ʻa e tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, mo nau fakamoʻoni ki ai. Pea te nau maʻu ʻe nautolu ʻa e sino toetuʻu, ko e sino langilangiʻia ia, ʻoku ʻikai ke toe sio ia ʻi he ʻauha. Pea ʻoku ou toʻo mai pē pea mo e kiʻi veesi ko eni ko ia ʻia Sione vahe 5, ʻi he veesi ko ia ko hono 12. Fakamatala ko ia ʻoku fai ko ia ʻe Sīsū, talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 5 veesi 12, kapau te mou meʻa ʻaki pē mahalo ko e kiʻi veesi ʻoku ʻasi mei ʻolunga ko ē, ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani, ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi he funga moʻunga ʻoku ʻikai lava ke puli. ʻUhinga ia ʻa Sīsū kiate kitautolu, ko kitautolu ko e maama. Ko e maama ia ʻoku ʻikai ke lava ia ke puli. Ko e meʻa ia ʻoku, ka ko ʻene ulo pē ʻa e maama, puli e fakapoʻuli ia, ʻikai ke lava e poʻuli ia. Ko e taimi pē naʻe aʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, tapu pea mo ia ki he fonua ʻo loto, maama e meʻa kotoa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakapoʻuli ai. Ko e potu fakapoʻuli ia faʻitoka. ʻE ʻi ai hotau sino matelie, ka ko e sino toetuʻu, te ne fakamaama e meʻa kotoa pē, he te ne maʻu ʻe ia ʻa e sino ʻoku ʻikai ke aʻu ia ke toe sio ia he ʻauha, ko e sino taʻengata ia, ko e sino fakalangi ia, ko e sino ia ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ʻa e ʻaposetolo ʻi he ʻaho ko eni, ko e sino toetuʻu ia. Ko e sino fakalangi ia, ʻe maʻu ia ʻe kinautolu e kakai ʻoku nau tui kia Sīsū Kalaisi. Ke tokoni mai ʻEiki kiate kitautolu kaungā Kalisitiane ʻi he ʻaho ko eni, tau ʻi heni ʻaho ko eni, tau hoko ko e kakai tautolu ʻi heʻetau tui ko ia ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea kuo ʻosi pau leva, ʻikai ke ngata pē maʻu hotau fakamoʻui, ka tau maʻu ʻe tautolu ia ʻa e sino ko ia. Ko e sino ia ʻikai ke toe sio ia, hangē ia ko e kau ʻāngelo, sino e kau ʻāngelo. Sino langilangiʻia, ko e ngaahi sino pē ia ʻoku nau, ko e kau talafekau, kakai kinautolu ʻa e ʻEiki, te ne fai ʻa ʻene ngāue, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Tauange pē, tokoni mai ʻEiki maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni, pea maʻu foki ai ʻa e kiʻi tokoni kuo fai maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē ke tau toe hiva pē ʻi he himi ko eni ko hono 388 ʻo e himi. ʻIsa 386. 386, ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kikitaki pē, ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi atu pē. Veesi fakaʻosi, ʻoua te tau mālōlō neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fiefia maʻu ai pē heʻemau ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu pea mo ʻemau moʻui. Hoʻo teuʻi pē kimautolu ke mau ʻilo ko e mālōlō ʻoku toki fai pē ia ki he langi. Ko ʻemau nofo ʻi he māmani ko eni, ko e nofo muli pē. Ko e maama teuteu pē ʻa e māmani ko eni, pea mau fononga kimautolu ki he langi. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau manako ke nau nofo pē nautolu ʻi he māmani ko eni, ka ʻoku ʻi ai e kakai ko ʻenau nofoʻanga ʻanautolu ia ko langi, he ko e feituʻu ia naʻe teuteu ki ai ʻa ʻemau moʻui, ʻi heʻemau tui kia Sīsū Kalaisi, ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, maʻu ai homau fakamoʻui, ko langi homau nofoʻanga maʻu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio ʻi he houa ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, ko ia pē ko e feohi ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ko eni, siʻi tamaioʻeiki ko eni, Siua Mapapālangi, kuo ui ia ʻe hoʻo ʻAfio pea mei homau lotolotonga. Naʻe hoko pē ko homau tokotaha ʻo mau feohi mo ia ʻi ha ngaahi taimi mo ha ngaahi taʻu. Ka ʻoku pehē pē ʻa e anga ʻemau moʻui, ʻe ʻi ai e ʻaho te mau ʻi heni ai, ʻi ai e ʻaho kuo ke ui ai kimautolu ke mau foki atu mei he ngāue naʻa mau fai ʻi he taʻu ko eni, ki he ngāue te ke finangalo ke mau fai maʻa e ʻAfiona ʻi he langi. Fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki, ko ia ko e fakalelei kuo fai ʻe Hoʻo ʻAfio maʻa e fahu, kae ʻumaʻā foki e ʻulumotuʻa, pehē foki ki he ongo fāmili. Fakafetaʻi atu ko e uitou, siʻi Tupou, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku mau tuku momoi atu ki Hoʻo ʻAfio, tāpuekina ʻe Hoʻo ʻAfio kinautolu. Hokohoko atu ai pē ʻa e fononga mo e loto toʻa pē, ʻe ʻilo ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai, ʻoku teʻeki ke liliu ia. Tāpuekina mai ʻEiki ʻa siʻi kau faifekau sea mo haʻa faifekau, pehē foki ʻa Lomu mo houʻeiki, ʻumaʻā foki ʻa e ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili hono kotoa pē pea mo kimautolu kaungā fononga ʻi he ʻEiki, ʻoku mau kau fakataha he ʻaho ko eni ke fakalāngilangiʻi pē ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he feohi ʻoku mau fai ʻi hoʻo folofola, ke tataki ʻaki kimautolu, fakamamaʻu ki ai ʻemau tui mo ʻemau ʻamanaki, ko ia ko ʻemau nofo ʻi he māmani ko eni, ko e maama teuteu pē eni ia, ʻoku ʻikai ko ha nofoʻanga eni ia te mau nofo tuʻuloa ai ʻo taʻengata. Ka mau fakamālō atu pē ki Hoʻo ʻAfio. Tāpuekina kiate kimautolu, ko ia ko e teuaki ʻo e malangaʻi ʻo e sino kelekele, ʻo e fale kelekele ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻapongipongi na pea mo e hokohoko atu ʻa e fakaʻosi ʻo ʻemau feohi pea mo ia, ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi, ke lāngilangiʻia ai pē ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē te mau fai. Mau fakafoki atu e lāngilangi mo e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona ai pē ia. Ke mau puli kotoa pē ki mui, ka mau fai pē ho fakahikihikiʻi mo fakalāngilangiʻi. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa, fakatuʻunga pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakamaumau tuʻumaʻu ai pē hoʻo ʻaloʻofa ʻi he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pehē foki ki he uitou mo e toenga ʻo kimautolu kau faifekau sea mo e kau faifekau mo kimautolu kotoa pē pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tulou atu. Ko e fakatapu kuo fai ʻe he faifekau. ʻOku ʻi ai pē ke u fakamalumalu atu ai pē. ʻOatu kae fai atu e fakamālō. Fakamālō atu faifekau mo ke lava mai fai hoku fakafiemālie, mo ongoʻi lahi ʻaupito ʻa e ʻofa kuo ke fai, toutou lava mai fai ʻemau fai ke hoku fakafiemālie ko ia. mai. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga te u maʻu. Fakamālō pē. Mālō pē. ʻOku mau ʻaupito tau hoko atu pē ʻetau fakafeʻao, tau toki māvae ki he ono. Fakamālō atu faifekau, mālō ʻaupito. Leveleva e malanga tau ʻalu. ʻOku ʻatā pē feʻiloaki, faifekau, pehē ki he kau, ki he fāmili, kāinga mo e kāinga kotoa. Mālō. Fakamālō atu hono nofo mai ʻa e ʻoku ʻi ai fakamālō mo e ua. Mo e pē, ko e pē failotu ko ē ko eni. ʻA hoʻo pē ki he polokalama ko e Manuia. ʻA e meʻa maʻu pē pē kia ke haki polokalama ke. Ke tau hoko atu, ʻi he failotu ko ē, ʻa ko e taimi, mālō ʻaupito. Mālō. Kole pē ke kamata ʻetau failotu ʻi he houa ko eni, ʻaki haʻatau hiva mai ʻi he himi ko eni, 386 himi, fakamolemole. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potu ngāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Veesi fakaʻosi, ʻoua te tau mālōlō, neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Kole pē te u lau atu ʻa e folofola ko eni, ʻa ia ʻoku hā he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 41, veesi 10. ʻAisea 41, veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ʻoku ʻaʻana e fokotuʻutuʻu ki he fāmili, pea tau ʻi heni he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he fahu, ʻulumotuʻa. Fakatapu atu Kalomu. Fakatapu atu foki ʻa Kātoa mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he kau faifekau sea, pehē ki he haʻa taulaʻeiki ʻoku tau ʻi he pangai ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu foki ki he uitou pea mo e kiʻi fānau. Pea fakatapu atu ki he ongo fāmili fakatouʻosi. Pea ʻoku ou fakatulou atu mo e tala fakatapu kakato ʻoku totonu ke fakatapua. ʻAtā muʻa mo e kiʻi motuʻa ni ke fakakakato mo e talangofua ki he fekau ʻo e ʻaho ko eni. Ko e folofola ena ʻe lau mo kitautolu pea tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ʻi ai hono kiʻi fakakaukau ʻoku pehē, ʻoua ʻe loto siʻi, falala ki he tokonaki ʻa e ʻOtua. Teʻeki ke fai ha kiʻi poupou nounou ʻaupito. Kae fai pē kiʻi talanoa ko eni. Naʻa ku faʻa lele atu ki he ngāue ʻa e tangataʻeiki ʻoku toka. Siua, toka pē ho tokaʻanga. ʻAtā pē mo au ke u fai pē ha kiʻi poupou nounou. Pea ke fakahoko pē ʻa e folofola ki hotau fāmili he ʻaho fakakoloa ko eni. Faʻa lele atu ki he ngāue ko eni he taimi momoko. Haʻu e tangataʻeiki ni ʻo ʻomai e kiʻi sāketi kiate au. Taimi ko ē naʻa ku foki ai ki Senē, ʻoku ou tohi sio hifo ki he kiʻi sāketi ʻoku tohi ai e lea ko eni. Hengihengi koula ʻo e lotu. Tohi ai ko e hengihengi koula ʻo e lotu. Pea moʻoni pē kiʻi fakakaukau e ʻaho ko eni. ʻOua ʻe loto siʻi. Falala ki he tokonaki ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua pea mo ʻene fokotuʻutuʻu ʻoku fai ki he fāmili ko eni pea tau ʻi heni ai. Ke fai pē ʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene fokotuʻutuʻu kuo fai e fāmili ni. Tau tui ko e ʻaho foʻou eni. ʻE ʻi ai hotau ʻaho pehē ni, pea ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ʻo teuteu ki ai. ʻIkai ke u lava fakamatala. Telia naʻa ku tala lakulaku pea tau hanga ʻo viki ha tangata. ʻIkai ke u lava fakamatala ʻa e taimi ʻoku faʻa feohi ai pea mo e tangata ni he ngāue. Ka ʻoku mahuʻinga pē hotau taimi fakaʻatā he ʻEiki ki he moʻui. He ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Ko e veesi naʻe lau pea mo e folofola ʻo e vahe ko eni, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ki hono kakai ʻa ʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene ngaahi talaʻofa. He tau fanongo ki he veesi ko eni. Pea neongo ʻoku hoko ʻa e faingataʻa, kae ʻoua te tau loto siʻi ai pe ko e hā e meʻa te tau fai. Koeʻuhi ko ʻene palōmesi te u poupou koe ʻe au. ʻAho e faingataʻa ʻoku ʻi ai e meʻa ko e kilokilo holo. Hā nai e meʻa ʻe fai. Hā e meʻa ʻoku hoko. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻu tafaʻaki pea mo ʻene folofola ne toe fakamanatu mai. ʻOua, ʻoua ʻe loto siʻi. Ki he uitou pea mo e fāmili. Mo e kiʻi fānau pea pehē ki he fanga tuofāfine mo e fanga tokoua. ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni ʻoku tau ʻi heni. Ke tau falala pē ki he tokonaki ʻoku teu ʻe he ʻOtua, neongo ʻe ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Fāmili, ki he uitou pea mo e fānau, ʻulumotuʻa pea mo e fahu, fanga tokoua pehē ki he fanga tuofāfine. ʻOku fakamanatu mai ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē, he ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu pea mo e feohi ʻoku tau fai. ʻOku tau ongoʻi ʻa e māvae. Tau ongoʻi ʻa e naʻe ʻi ai hono ʻaonga. Naʻe ngāue naʻa ne fai. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻene tuʻutuʻuni. Fāmili, ʻoua ʻe lotosiʻi pea ʻoua ʻe lotomoʻua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kimoutolu ke mou falala ki heʻene tokonaki, pea ko ʻene tokonaki ko Kalaisi. Kalaisi ʻa e ʻaho ni, Kalaisi ʻa pea taʻengata. Tokotaha ia ʻoku tala mai, ko e ʻOtua. ʻOtua. ʻIa Sīsū Kalaisi te ne Selemaia 31 veesi 3, kuo ne ʻofaʻi kitautolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. Ko e tokonaki ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo ne mafeia e hono ivi ʻoku taʻefakangatangata. Toka e tangata naʻe mahino taʻefakangatangata. Tala mai te ne poupou kimoutolu, te ne tokoniʻi kimoutolu, he ko e ʻOtua ʻoku hā tokotaha fai ki heʻene lea. Kiʻi lea mālie ʻoku fai ʻe Teutalōnome vahe 31, veesi 8. Pea ko Sihova, ko ia ʻoku hāʻele muʻomuʻa ʻiate koe, te ne ʻiate koe ʻe ia, ʻe ʻikai te ne fakatukuhausiaʻi koe, ʻumaʻā haʻane liʻaki koe. Ko e pole pē ia, uitou pea mo e fānau. Fāmili hono kotoa, ʻulumotuʻa mo e fahu. Tala mai ʻoua ʻe lotosiʻi, pea ʻoua ʻe manavahē, he ko Ko e fakakoloa ia. ʻAho ko eni ʻoku toe ʻomi ʻene palōmesi. He ko ia e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Pea neongo e mamahi ʻo e māvae, ka ʻoku ʻomi pē ʻene palōmesi, he ʻikai te ne hanga fakatuku kimoutolu, he naʻa ne pekia he kolosi. Tau moʻui. Ko e fakakoloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Hangē ko e fakalotolahi ʻoku fai, neongo ʻoku ongo e māvae. Māvae. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lotosiʻi. Koeʻuhi kuo ne tala mai, ʻe ʻikai te ne fakatukuhausiaʻi uitou pea mo e fāmili, mo e kiʻi fānau. Pea pehē ki he fanga tokoua, ko e ako moʻui ia ʻoku ʻomi. Tala mai ko ia ʻoku muʻomuʻa. Fakafetaʻi lahi pē ʻaho fakakoloa ko eni, pea mo e taliui ʻoku fai heʻene sevāniti. Toka pē Siua, ka ʻoku ʻi ai e sīpinga naʻa ke hanga ʻo tā. Ke moʻoni e lea ʻoku fai ʻe Sīsū. Kapau ʻoku ʻikai ke tui ki heʻeku lea, tui ā ki heʻeku ngāue. Pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko Sīsū, ko ia e tokonaki ʻa e ʻOtua maʻau mo au. Fanga tokoua, fanga tuofāfine, uitou pea mo e kiʻi fānau. Ko e tokonaki, ʻoku ʻi ai e tokonaki ʻa e ʻOtua. Ke hā, ʻoua ʻe lotosiʻi. Pea ko e tāpuaki ia he fakakoloa e ʻaho ko eni. Talamai, tau fakamoʻoni ki heʻene folofola, te ne pukepuke kimoutolu ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻene faitotonu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku puke ʻe he ʻOtua, ko e puke ʻaki ia e kotoa ʻo langi. Pea kapau ne talamai ʻoku ne hāʻele muʻomuʻa, he ʻikai te ne hanga fakatukuhāusiaʻi ha taha. Hangē ko e lave kimuʻa, ʻoku ongo ʻa e mātuku, ongo ʻa e māvae, ka ʻoku ʻikai ke siva e ʻamanaki. Koeʻuhi ko e hā? Ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. ʻAonga ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Pea tau fakamoʻoni, ʻe ʻikai te ne liʻaki kimoutolu, pea tau fakapapauʻi ko e kakai ʻoku ʻikai ke fakatukuhāusiaʻi mo pauʻi ʻa e moʻui, ʻoku fale ʻa e ʻEiki ʻiate kinautolu. Tauange, ʻaho fakakoloa ko eni pea mo e taliui ʻoku fai he tamaioʻeiki ko eni. Tau fakamoʻoni ʻoku fale ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu. Tauange mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hifoaki mai ʻene nonga, fakapulupulu ʻaki ʻa e uitou pea mo e fānau, ʻulumotuʻa pea mo e fahu, fāmili kātoa, he taliui ʻoku ne fai pea mo e māvae ʻoku hoko he nofo ʻa e fāmili. Tauange ke fale ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu he feohi ʻoku tau ʻi ai. Meʻa pē ʻi lalo, 610 e himi. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou, hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa, fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Taha e ʻofa, taha e meʻa, kuo te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo naʻa ne pekia, siʻono foha ko ia. Siʻi Laumālie kuo ne hū, hoko loto ni ke fai hono teu. Fakamoʻui hono mahaki, lingi ʻa e fiefia ʻo langi. ʻiate au, siʻene oʻi ke u laka atu. Oʻi ke u tuʻu ʻoua ʻe totolo, maumau atu ki he loloto. Veesi 4, Hoku sikaina ʻi he toafa, hoku pouʻau mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. ʻOku monū ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ka ko e ʻAfiona. ʻOku mau kaungā kau ke fakafetaʻi mo fakafetaʻi ʻa e fakatahataha ʻoku mau fai, pe feohi ʻoku mau ʻi ai he hoʻatā fakakoloa ko eni. Mau ʻi heni, he taliui ʻoku fai ʻe hoʻo sevāniti ki he ʻAfiona. Pea mau ʻi heni ʻoku ʻikai ke mau ilifia. Mau ʻi heni ka mau fakamamaʻu pē ki he ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe ʻatā pea mei hoʻo ʻAfio. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e ongo ʻa e māvae, ka ʻoku mau haʻu pea mo e loto houngaʻia. He meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo fokotuʻutuʻu, ʻoku lau monū mo lau tāpuaki ai ʻa haʻa tangata. Ke toe hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu he ʻaho fakakoloa ko eni. Koeʻuhi ke mau fefakaʻaiʻaiʻaki, fai hoʻo ʻAfio he fononga ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi ʻa hoʻo folofola, ke toe hanga ʻo akoʻi kimautolu ke mau loto siʻi, ka mau falala ki he tokonaki ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū. Naʻe fai ʻe Kalaisi he fononga. Ne ʻomi ʻene palōmesi te ne pukepuke ki neongo ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi. Mau ʻi heni ʻoku ʻikai ke mau hanu mo lāunga. Mau ui. Kuo ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu kimautolu pea mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Naʻa ke ʻomi kimautolu pea mei he kamataʻanga ʻo ʻemau moʻui, pea ʻaho ni kuo taliui hoʻo sevāniti ki he ʻAfiona. Ka mau ʻi heni ke mau hokohoko atu, uitou pea mo e fāmili, pea mo e kāinga siasi, mo kimautolu ke mau fefakamoʻoniʻaki, ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko koe ʻoku ke hāʻele muʻomuʻa. Ko koe ʻoku ke fai hono tataki, he ko koe ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi atu. Mau ʻi heni pea mo e uitou, pea mo e kiʻi fānau. Mau lotu pē ʻo hapai ʻo ʻatu ki he ʻAfiona. Tuku ke fakamoʻoni pē hoʻo folofola. Ko koe ʻoku ke hāʻele muʻomuʻa, pea ʻikai te ke fakatukuhausiaʻi kinautolu. ʻUmaʻā hano liʻaki, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Mau lotu fakapulupulu ʻaki ia, ʻOtua Māfimafi, uitou pea mo e kiʻi fānau. Hokohoko atu e maile ʻo e moʻui, ke feʻao pē pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau lotu pē ʻo hapai ʻo ʻatu, ʻOtua Māfimafi, siʻi fanga tokoua, fanga tuofāfine, ʻoku mau kau fakataha. ʻOtua Māfimafi, ʻi ai homau tangata ʻoku mau ongoʻi ʻa e mātuku, kae fakafetaʻi mo fakafetaʻi ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai teʻeki liliu ia. Kei tuʻumaʻu hoʻo palōmesi, kei tuʻumaʻu hoʻo ʻofa, ka ʻoku mau lotu pē, fakapulupulu ʻaki kinautolu ʻa e maama hoʻo ʻAfio. Hokohoko atu ʻemau tui mo ʻemau fakamoʻoni ki he ʻAfiona. Mau lotu ai pē ʻa e fahu ʻulumotuʻa, ʻOtua Māfimafi. Mau lotu pē ʻo hapai ʻo ʻatu, tāpuekina ʻe hoʻo ʻAfio. Lilingi mai ʻa e nonga hoʻo ʻAfio, fakapulupulu ʻaki siʻi ngaahi fāmili ni, pea mo e taliui ʻoku fai ʻe hoʻo sevāniti. ʻAi ke ngalo e kau faifekau sea, sekelitali vahefonua, mo ʻemau kau fakataha. Ke mau fefakamoʻoniʻaki ko e kupu kimautolu he ʻAfiona. He ʻilo kimautolu ko hoʻo fānau, haʻamau feʻofaʻaki. Mau ʻi heni ke moʻoni hoʻo tala. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau moʻua ki ai, moʻua pē ke ʻofa. Pea ke ʻilonga ha mamahi, mamahi mo kinautolu, pea ke ʻi ai ha fiefia, fiefia mo kinautolu, he fononga ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko hoʻo folofola kuo tuku homau lotolotonga. ʻEiki lelei, mau kole pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻaki ʻa e folofola, fakamaama ʻaki kimautolu, ke mau tui ʻoku moʻui e ʻOtua. Ko ia tokotaha te ne fakafonongaʻi kimautolu. Ko ia tokotaha ʻoku ne tokonaki ʻa e meʻa lelei maʻa e kakai ʻoku tuʻu ʻene falala ʻi he ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotua ai pē ki he ʻAfiona ngaahi polokalama ʻoku toe ʻaki hoʻo sevāniti meʻa fakaʻeiki ni, mau kole, ʻOtua Māfimafi, fakamalumalu ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tuku ke pehē ʻo fakafaingofua e meʻa ʻoku faingataʻa, pea ke fakatauʻatāina e meʻa kotoa pē ʻoku fīfī he hala fononga. ʻApongipongi, pea mo hono folofola, pea mo e fakaʻekeʻeke e sino kelekele ʻo e pekia ni, mau kole, laolao muʻa natula, pea ke fakafaingamālie e meʻa kotokotoa pē he fononga, pea mo e feohi te mau fai ʻapongipongi. ʻEiki, fakakakato kimautolu pea mo e feohi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau foaki fakalūkufua atu kimautolu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi mo tāpuakiʻi. Ke ke kei hoko ai pē ko homau ʻOtua, ka mau nofo ai pē ko e fānau ki he ʻAfiona. Mau lotu ia mo e fakafetaʻi, mau fai kotoa pē ʻia Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie, mau feohi ni ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tulou atu mo e ngaahi tala toputapu ʻo e fānau ʻo na hili. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he fahu. Pehē kia koe lotu pea mo e. Toka pē Siua, Fakaʻana, kae pehē Fakalakepa. Kae tuku muʻa ke fakafofongaʻi ʻa e koloa fakaʻitāniti kuo fakakoloaʻaki ʻe he kau tangataʻeiki faifekau ni. ʻA e ʻakanga mamahi. Moʻoni ʻikai toe ongo ia ki he feituʻu na pē ʻaʻa. Ka ʻoku ʻaonga ia ki he fāmili. He ʻaho fakakoloa ko eni. Moʻoni pē talaʻi. ʻOku loto toʻa e fāmili, ʻikai toe loto siʻi he folofola ʻoku hifo ʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Neongo e kele ʻa e kiʻi vai ko Tuhu mo Kale. ʻAho ni ko ʻeta sio he koloa ʻoku hifo ʻaki. Fakamālō atu faifekau. Mālō e kei tuʻu mai. Pea mālō e fakalotolahi. ʻE ui mau mo e fānau. Pea pehē ki he fāmili faifekau ʻe toa mafaki. Ke kei fakatohai ke fakakakato ʻaki ʻetau fatongia folofola, ʻe hokohoko atu he ʻaho ʻapongipongi na ke nofo ai ke ka. Fakamālō. Kole fakamolemole atu pē. Toe pē ʻetau houa ʻe ua mo e konga. Pea kakato e faiʻanga ʻo e ʻaho ko eni mo hono polokalama. Tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fai ai ha ngaahi manatu melie, pea toki fakaʻosiʻosi ai ʻetau polokalama. Fakamālō atu hoʻomou nofoʻi mai. Fakamālō atu e hiva. Fakamālō atu e fakamalumalu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Leva malanga kau tatau atu. Mālō. ʻAi ko e pē hono kiʻi polokalama ʻena ʻe fakamoʻopuna. ʻO hoko mai pē mo e ngaahi manatu melie pē. ʻO ia ko ʻene manatu melie pē pē ia, ʻe ʻatā ka kamata ko eni ʻe he mokopuna. Siosiua, ko e fai ʻenau fanga kiʻi hiva. Mālō ʻaupito. ʻIo, ko e fakamoʻopuna eni ko Tēvita pea mo Siu Lolovao, ko e mātuʻa ʻa Siosiua, ʻe nau kamata atu ai e polokalama. Mālō. Fakatapu. Check, check. Sua, give me the mic. Fakatapu eni ki he fahu, tau kalongo, houʻeiki kātoa, feituʻu pongipongi, matāpule, ʻi he kau taki lotu, hono kotoa, uitou, fānau, fāmili, siasi, ʻo kimoutolu hono kotoa. Kae tā pē muʻa kiate kimautolu, ko e fānau pē ʻamautolu ʻa e pekia. Ngaahi mokopuna ʻamautolu ʻa Tēvita mo Siu Mapapala. Ko e tamai, ko e tuʻasina, ko e faʻē tangata. Naʻe tuʻu ki muʻa pē ʻa e ʻofa ʻa e tamai ko eni. A, B, C, D. ʻE mau tuʻu pē ʻi he kavenga pē taha. Ko e kavenga ko ia, ko ʻemau tuʻu fakataha, mau feʻofoʻofani ʻi he meʻa ko e manatu melie, naʻe ʻikai meʻa fakaʻeiki, naʻe fai ʻe homau fāmili. Ka mau fai takai holo pē. Ka ko ʻene ʻasi mai ʻa e tamai ko eni, mau pehē ki ai, Siua, ʻoku fiho he tali ke ke haʻu. Hā e meʻa naʻa ke tōmui mai ai? Pehē mai ʻe Siosiua, Uini, ko e taimi eni. Taimi ke mou tuʻu fakataha. Ko moutolu ʻa e kahaʻu ʻo e fāmili. ʻOua te mou toe falala moutolu kia mautolu. Ka ʻi he ʻaho ni ʻemau tuʻu, kuo hoko leva ʻa e fakaʻamu ʻa Siua. Ko mautolu eni, ko mautolu fakataha. Ke mau ʻofa. Ke moʻoni ʻa e lea Tonga ʻoku pehē, tākanga ʻenau foʻi. ʻI he sīpinga naʻe tā ʻemau tamai, ʻoku mau lava he ʻaho ni ʻo tuʻu fakataha. Te mau fai atu e kiʻi maau, te mau fai atu ʻemau foʻi hiva, ke kakato atu ʻemau kavenga, ke mau tuʻu fakataha pē, ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki. We just have a poem. It's called In Our Heart. And it goes like this. We thought of you today, but that is nothing new. We thought about you yesterday and days before that too. We think of you in silence. We often speak your name. Now all we have are memories and your picture in a frame. Your memory is our keepsake with which we'll never part. God has you in his keeping. We have you in our heart. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, ko e kiʻi hiva ko ē te mau hiva kiate koe he ʻaho ni, ko e hiva pē, ia ko e ui, ko e talangofua. Ko ʻemau hiva fakaʻosi, ʻEkelesia. on-time God. We will join hands and be one family, because God's love is what the world will see. As we build each other up, He fills our hearts with His love. We will join hands so all the world can see we are the Lord's own family. We are the Lord's own family. Our love is what the world will see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. As we walk side by side, and as His love becomes our guide, and be one We will join hands so all the world can see we are the Lord's own family. We are the Lord's own family. We are the Lord's own family. Our love is what the world should see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. We are the Lord's own family. We are the Lord's own family. Our love is what the world will see. And as we use His love to build each other up, we're building the Lord's own family. Building the Lord's own family. Building the Lord's own family. The bell, no. Fakamālō atu ki he fānau, makopuna, fai fatongia ʻoku fai, ʻoku ʻilo ko e pau pē, sio atu pē, sio ko hoʻomou ʻofa, ʻikai ke puli. ʻIkai ke puli kia Siua. ʻOfa pē ke mou hangē ko ia. ʻEne ʻofa naʻe hangē ha faʻē ki he tokotaha kotoa pē. Naʻe ʻikai ke siʻi ʻene tufa. Naʻe tatau pē ki he tokotaha kotoa pē. Pehē pē ʻofa Siua ki he tokotaha kotoa pē. Hono fāmili, ʻoku tatau ai pē fāmili, siasi, maheni. Ko e founga ia ʻa Siua. Mālō ʻaupito. Hello everyone. Tuku muʻa ke u puke ʻa e faingamālie ni ke u talangofua ki he tala. Ko hoku hingoa ko ʻAkata Sesilia ʻAsi Mapapālangi Junior. Ko e ʻofefine lahi au ʻo Vilimani Mapapālangi, ko e tehina siʻisiʻi taha ʻo e pekia Siua Mapapālangi. ʻOku ou lau tāpuaki ʻi hono fekauʻi kita ke fakahoko ʻa e fatongia ni, neongo ʻoku ʻi ai ʻa e kau lalahi ʻiate au. Pea ko hoku ʻuhinga ia, ko e lele pē ʻo fai ʻa e puʻi ʻa e kau lalahi. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu pē, ka ʻi ai haʻaku toʻo fatongia ʻe fehālaaki, tuku ke u hūfanga atu pē he kolosi ʻo Kalaisi, pea mo e tangata ʻoku tau fakataha mai ai he ʻaho ni. We would like to extend our deepest gratitude to you all in gathering with us in this place to join us in mourning, yet also celebrating the life of our dearest Siua Mapapālangi. During this time, we offer you all the opportunity to share a memory or a tribute to Siua and the family. Ko e hokohoko eni ʻo e ngaahi hingoa kuo fakahoko mai ki ha ngaahi lea mo ha manatu melie ki he tangata ʻofa ko eni, Siua Mapapālangi, kuo ne toka. Pea ʻoku ʻatā pē ki ha taha ʻoku ke fie fakahoko ha manatu melie, ka ke kātaki pē ʻo fakahoko mai koeʻuhi ko e polokalama mo e vave e taimi. Firstly, I would just like to ask the Veamatahau family. After the Veamatahau family, we would like to also ask Viliame Pepe Mapapālangi. After Viliame, we would like Siosiua Siʻi and also Vilimani. After that, it is open to everyone to share a tribute, and then to finish it off, it would be the children and the grandchildren. So yes, the Veamatahau family, please. Thank you. While we are waiting for the Veamatahau family's representative, we will move on to the next person on the list, which was Viliame Pepe. Viliame? No? Okay, Siosiua Siʻi, would you like to share your memory of Uncle Josh? Hi everyone, my name is Siua Junior. Last year in December, I came with my dad, spent a few days with you, and I'm glad I came. But now my heart aches because that was the last time I got to hug you and talk to you. Before I came back to Sydney, you reminded me never to miss training or miss any of my games and to play hard. Sorry I had to miss this week's game so I could be here to kiss you one last time. I'm so blessed to be named after you. Thank you, Ba, for everything. Until that glorious morning, I'll see you again. I love you and I'll miss you forever. Thank you, Joshua. Next on the list, we have Vilimani Mapapālangi. Vilimani Mapapālangi. And if the Veamatahau family is here, please come forward. You will be next. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Ki he fahu, ʻulumotuʻa, ki ki he uitou, mo kimoutolu hono kotoa pē. Mou tukuange homou taimi ka mou haʻu ke tau feohi, ke tau fakahekeheka ʻa e tamaioʻeiki. Ka ko e tamaioʻeiki, ko ʻene moʻui naʻe līʻoa pē ko ʻene ʻofa ki he fāmili. Naʻe ʻikai ke u kau au ʻi he loto ke tuʻu mei muʻa ni. Ka koeʻuhi ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē kia Siu, ko Siu Lolovao, ko e taʻahine ʻa Siua, pea ʻoku ou fakahingoa ia ki heʻeku faʻē, pea u pehē te u talangofua pē. Ko e manatu melie ko eni, mahalo ʻe ʻosi hono ia, ʻe ʻikai ke u lava au fakakakato kotoa atu. Ka ko e hā pē kiʻi meʻa nounou pē, ʻoku ou tui te mou mahinoʻi pē ʻa e ʻulungaanga mo e anga e tokotaha ko eni. Ko e fuofua puke pē ʻa Siua, pea u haʻu ki ai mo taʻokete ʻo vakai ʻa Siua. Ka ko e talanoa naʻe pehē ni. Toko fiha ho fāmili? Pea u tala, toko nima. Sai. Ka ke ngaohi ha peleti meʻakai, ko e peleti meʻakai ʻe fiha? Pea u talaange, nima. Talamai ʻe Siua, ʻikai. Toe siʻi pē te u tuʻu ʻo tā koe. Ko e peleti meʻakai ʻe fitu pe valu te ke ngaohi. ʻIkai ko koe pē mo fā. Ka lave ho tokoua mo kaungāʻapi. My dearest brother. I never felt like this before. The only time I felt like this was when our parents went. And it seems it's coming back. I do apologize if I could not fulfill what you set out to me to do. But you know our culture. And it's a culture that's put on earth by God. Ko e lahi, ʻoku lahi pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe lava ia ke liliu. Fakaʻotua pē hotau ʻomi ki he māmani ko eni. Pea toko hiva moutolu, ka u fika 10 au. And I know my place. Kau kole ke fakaʻosi pē. Failotu naʻe fai ʻanepō, naʻa ku kuki pē kau fanongo. Faifekau Metuisela Puku. Fakamālō atu kia koe. Pea pehē pē ki he failotu naʻe toki ʻosi mei heni ʻe Soape Taupeamuha. Ko ia pē. Naʻe ʻikai te ke malanga, ka naʻe malanga hoʻo ngāue. Folaua, folaua Siu. Kapau naʻa ke ʻi heni, kuo ke ʻosi ngaohiʻi au ko hoku feituʻu ʻa e peito. Please. Let me just sit here and look at you. 'Cause I will not see you. Will not see you again. I know there's a place in heaven. Please, my brother, I plead you, look for me. Look for me. I will be there. ʻOfa. Thank you, Vilimani. Now we would like to ask Viliami Pepe if you would like to say a few words. And we also still call on the Veamatahau family and anyone else who would like to share. Don't be shy. Thank you. Mālō mo e lelei, God is good. Te u kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni. Ka ʻoku ou fakamālō eni ki he Siu hono tuku mai e faingamālie ko eni ke fai ha manatu melie ki he tokoua ko eni. Ko hoku hingoa ko Viliami Mapapālangi. Pea ko ʻeku tangataʻeiki ko e fika tolu siʻisiʻi taha ia he fānau ko eni. Tupu mei ai e tamai ʻa Siosiua, Tēvita Mapapālangi, pehē ki hono hoa Siulolovao Mapapālangi. Ko e Tuʻapulelulu pea Falaite ko ia ʻa e pekia, ne ma talanoa fakaʻosi ai pea mo Siua. Ne u tala ki ai e kiʻi ongoongo fakafiefia, ʻoku ʻi ai ʻeku ongo kiʻi twin grandkids, ongo kiʻi boys. Pea naʻe fiefia ʻaupito Siua, he ko hono ʻuhinga, ko e tafaʻaki ʻeku tangataʻeiki, Funaki Mapapālangi, maʻu ai ʻa e twins. Pea ne lea mai kiate au, naʻa ke tā kia Sinamoni, naʻa ke tā kia ʻAlipate Teaupa. He ko e tokotaha ʻa Siua ʻoku ne loto ke fakatahatahaʻi e fāmili. Pea ne talaange ki ai, ʻio, naʻa ku ʻosi fetuʻutaki kia kinaua. Ko Siua ko e tangata lelei. Mo ʻosi meaʻi pē hono kotoa. He naʻe fisi ki tuʻa mei ai ʻa e lelei, mei he koloa lelei, ʻe faʻo ʻi hono loto. Naʻe ʻikai ke ne malanga, pe ne maʻu hano lakanga faifekau. Ka naʻe lea ʻene ʻofa. ʻE lea ʻene ngāue. Ko e tā sīpinga ia kia kitautolu fāmili, pea pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna. Ko e tokotaha naʻe nima foaki, vēkeveke ke foaki. Ki he siasi, ki he fonua, pea ki he fāmili. Naʻe folau mai he vakapuna naʻe ko sio hifo ki he lea ʻa e faifekau, Patelisi Mapapalangi. Fāmili Mapapalangi taimi lahi, nau unga toi mai, ko ʻene ʻasi pē ʻa Siua ha meʻa ʻa Mapapalangi. Oh my God, thank God, Siua is here. He ʻoku nau ʻiloʻi, ko e tokotaha vēkeveke ke foaki. Fakamolemole pē ʻoku lahi e meʻa ke talanoa ki he tangata ni ka te u fakanounou pē. Ko Siua, ko e tangata naʻe tui ʻOtua. Ko e ngaahi taimi, hangē ko e taʻu kuo ʻosi, naʻe tokoto ʻa Siua ʻi falemahaki. Pea naʻe fai mai siʻi ʻaʻahi ki ai pea ne tala mai, ne u misi, ko u aʻu atu ki he matapā ʻo hēvani. Pea naʻe loka mai matapā. Pea mau fakakata ange, ʻa ia mo e faifekau, ʻo Iva. Kapau ko au ko Siua naʻe ʻosi kaka au ki loto. Kapau ko hēvani, ʻosi kaka au ki loto. Kata pē tangata. Pea naʻa ku tā mai he uike kuo ʻosi ʻi muʻa pea mālōlō pea u talaange, Siua, ʻoku ke holo ʻo, ʻoku holo holo ʻo mo e meʻa. Feke u ʻalu atu ʻo ʻeva atu. Tala mai ia ʻikai. ʻOku vave pē ʻeku ʻatā ʻaku. Vave pē ʻeku ʻatā ʻaku. Ka ke tā pē koe kia Sinamoni, tā kia ʻAlipate, ʻo tala ki ai ʻoku ou sai pē. ʻIo Siua, ʻoku ke tau e tau lelei, ʻoku ke lava ia fakapuepue. He ʻoku ʻilonga pē ho ʻaho, pea ʻoku ʻilonga pē hoʻo ngāue. He ʻoku fisi ki tuʻa e lelei mei he koloa lelei ʻoku faʻo ʻi ho loto. Hili eni, ʻe tauhi maʻu ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni ʻa ia ʻoku toki ʻomi kiate ia he ʻaho ko ē. ʻOmi he fakamaau totonu. ʻOku ʻikai te ia, ʻiate ia pē, ka kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa ʻi haʻane hā mai. Naʻe ʻofa Siua ʻi he hā mai ʻa e ʻEiki. Pea kapau te tau loto ke tau feʻiloaki mo Siua, kuo pau ke tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka lava ke tau aʻu ki he ʻapi ko ia. Siua left us a lesson. This is more valuable than any treasure. No title, no possession, no wealth will accompany us in the end when we die. Only our legacy, only our truth, and the love and the way we treat others. So give generously, speak kindly, forgive freely, and walk humbly. Siua, want us to go, and we all going to leave this world the same way, with nothing but only our name, the love we gave, as God is love, to our Father. Thank you, Viliami. Veamatahau family, please come to the front. While we're waiting for the Veamatahau family, we'd like to call on Cecilia Asi to share a few words. Hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻe kamata ʻaki ʻetau feohi he hoʻatā ko eni, pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā pē muʻa ke u kau ʻi he manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Ko au ko e fika hiva au ki he fānau ko eni. Siua, ʻIkai ke u lava ʻo mapukepuke. Ongo fua ʻoku loto ia ʻoku. Naʻa mau tupu hake, naʻe ongo mātuʻa ko Sēmisi mo e fineʻeiki ko Vika. Lahi ʻa Sēmisi ʻia Tēvita. Lahi ʻa Vika ʻia Siu. Kiʻi ʻana fānau. Naʻa na ohi Siua, Vika, pea mo au. Fāmili, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke puli ʻa kimoutolu ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ko Sēmisi pea mo Vika. Naʻa ku pehē ke u fakalongo pē. ʻIkai ke lava ia. ʻOku ou loto pē au, fāmili, ke u tuʻu ʻo au ke u fakamanatu ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ko Sēmisi pea mo Vika. Moʻoni ko e fānau ia naʻe toko 10. Pea mou ʻilo ai pē ʻa e toko 10 ʻi Tonga. ʻIkai ha meʻa ke kai. Ko e angoango ʻo e masiva. Ka naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻo ohi kimautolu. Ngali tangata ia Siua he ʻaho ko eni. Ko e foʻi mā ʻa Sēmisi pea mo Vika. Naʻa ku tupu hake naʻe ngāue tangataʻeiki ʻi Maka. Ko e kiʻi meʻa lelei kotoa pē ne mau femolimoliʻi pē. Ka ʻoku hangē kiate au, ʻoku paaki mai mata ʻa e ongo mātuʻa ko eni kiate au. ʻOku ʻomai ha taimi ʻe ngalo ai ʻa e ʻofa. Hata. ʻOku fai mai kiate kita. ʻAmusia kimoutolu naʻe fakakoloa ʻe he ʻEiki ʻomou tokolahi. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui ʻa e ongo mātuʻa ko eni ke nau ohi kimautolu ko eni toko tolu. Mau ngali tangata, pea mau ngali fefine he ngāue ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻilo pē ia ʻe homau fāmili ko eni ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, ʻa Sēmisi pea mo Vika. Taimi lahi ʻoku hangē ʻoku fakapalataha pē ʻemau fononga. Hangē pē ʻoku mālohi pē kia Tēvita mo Siu. ʻOku moʻoni pē ia. He ʻikai pē ngalo ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ko Sēmisi pea mo Vika. Siua, Folaua, tala atu ʻeku ʻofa kia Sēmisi, pehē kia Telesia Vika. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Kole eni ki he fāmili Veamatahau ke mou hoko mai pē. And after the Veamatahau family, we'll have the boys speak. So we'll have ʻOpeti, Sam and Sieli, Lomio and Fehi. and then we'll move on to the girls. She's so cute. Fāmili, kāinga, kau mai houʻeiki. Tefito foki ena fakatapu foki ki he meʻa fakaʻeiki tuʻunga ʻoku tau ʻi heni ai. Sai, ʻoku ou fiemaʻu pē ke kimuʻa pea fai ha kiʻi manatu melie. Ko e fineʻeiki ko eni ʻo Falahola, ʻoku mau ʻi heni mo ia. Ka ko e atu pē anga ʻemau tuʻu, kiʻi lave nounou pē. Ko ʻemau tupu mei he tangataʻeiki ko ʻAtalo. Pea ko ʻAtalo, naʻe ʻuluaki ai ʻene fānau tama, naʻe toko taha pē, ko Malia Fīnau. Pea mālōlō hono hoa. Pea toe mali ʻa ʻAtalo, ʻo ʻi ai ʻa ʻAkauola, Fapiola, mo Vea Matahau. Pea ko e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ke fānau ʻa ʻAkauola, ʻikai ke fānau pea mo Fapiola, ko Vea pē naʻe fānau. Pea ko e toe eni tokotaha he fānau ʻa Vea. Ko ia ʻoku mau lele mai mo ia, ʻe fononga mai mei Senē, fakamolemole atu pē mau tōmui mai, ʻo mai ʻo haʻu ki mālōlō, pea hili ko ia pea ko ʻemau toki lava mai eni ʻo lele mai. Kae te u ʻoange ki ai ʻa e maika ke lava ke ne fai ha kiʻi lea. ʻIo, pea ʻofa, ʻofa. Kata. Ko eni ʻe lea atu pē ʻa ʻOfa ʻo mate mei ai. ʻE fakatulou atu, kae hao atu pē ʻa e motuʻa ko eni, ko e fānau tama ʻi he faʻē ko eni. Kae tuku pē ke fanongo ʻetau haʻahaʻa fai ʻeiki he ʻo e houa ko eni. Kau hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kae fakatoka atu ki he tangataʻeiki ko eni. Ka pehē ki he fale tapu ko eni, fai mai ai e moʻui pū. Ko e ngaahi haʻofanga kehekehe ʻo tau fekauʻaki he houa ko eni. Ko e fineʻeiki ko eni, ko e toe eni ʻe hangē ko e fakamatala kuo fai. Tangata ko Pautō, ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e fāmili Vea Matahau, Malia Fīnau. Pea kole fakamolemole pē eni ki he tafaʻaki e tamai ʻa ʻAsi, ʻa ia ko e fānau ia toko taha pē ʻa Malia Fīnau homau laine, ka naʻe toe hono tuongaʻane. ʻIo, ka puli. Ko e laine ko eni ʻoku mau haʻu ai ki ai e faʻē ko eni. Ko e siʻisiʻi taha ē. Hono taʻu 90 ē. Hoko pē ʻa e polopolo he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia ko e sino ko eni. Ka koeʻuhi ko ʻene kui ua ʻa Malia Fīnau, naʻa ne ohi hake ʻa e faʻē ko eni. Naʻa nau tutupu hake pē. Pea ko e ʻuhinga ʻene ʻi heni ko e fakatoka mei faʻitoka. Talangaʻi manatu. ʻOku ʻikai ke ne faʻa malava lava takai holo. Ka ʻoku ne fiefia lahi ʻaupito ʻi he houa ko eni ke fakafofongaʻi atu e kau kolomuʻa kotoa pē ʻi he laini ʻo e fānau ua ʻa ʻAtalo. ʻA ia ko e fānau ua ʻa ʻAtalo ʻoku ʻi ai e hako ko ē mo kimautolu. ʻE toe mali ko ua ia ki Kolomotuʻa. ʻO tuku ai kimautolu fanga ko eni. Pea kātaki pē fāmili hono kātoa. Koeʻuhi kuo ʻosi fai e kole fakamolemole tangataʻeiki ko eni. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku siʻi ongoʻi ai he faʻē ko eni. ʻIkai ke malava ia ke ne haʻa matuʻuaki. Koeʻuhi ko hono fōtunga ia ʻoʻona ia ko e nofo pē he kelekele. He ko e kiʻi mātuʻa naʻa nau anga fakatōkilalo ʻaupito. ʻE tautefito ki he tokotaha ko eni ko hono mehikitanga ʻa Malia Fīnau. ʻE ko ia ʻe siʻi lele mai e faʻē ko eni pea mo kimautolu ni hono kātoa ʻo huluni mai ʻiate kimoutolu siasi kae ʻumaʻā e fāmili mo e fānau, pea pehē ki he uitou. ʻOku ʻofa lahi atu, pea ʻofa pē faʻē ko eni he kiʻi taimi nounou kuo mau lele mai ai. Ke ʻoatu ʻa homau loto kotoa mo kinautolu kotoa pē naʻe ʻi muʻa ʻo tāvai ke mau hanga ai ʻo fakafeohi ʻa e kiʻi fanga kiʻi vaʻavaʻa toto toka lave ai e pekia ko eni. Ka ko ia ē ko e ka kehe kimautolu ia. ʻO mau takeleo kimautolu ia, Laufilitonga. Ko homau tupuʻanga ia. Fānau kei e finemotuʻa ko Lusia mei Pea Hateiho. ʻO ne fanauʻi ai e tokotaha ko eni ko e kau ola. Ko ʻAtalo ko ia ʻoku fai ki ai e fakahohaʻa. Fakamolemole ko e fakanounou ia e talanoa ko e ʻuhinga mau ʻi heni. Ko e anga fakatōkilalo naʻe fakatoka mei muʻa. Mau kei lave he fonua ko eni fakaʻapaʻapa atu. Fahu. ʻOsi ʻoatu e fakalāngilangi kiate koe. Ka tuku ke mau hū atu pē he fakalāngilangi ʻa Sihova. He tāpuaki ʻa e kau taulaʻeiki. Ke mau lave atu ai mo mautolu. ʻOku ke maʻu koe meʻa tāpuaki lahi taha. ʻOsi kotoa e kau faifekau ʻo tāpuakiʻi koe, toe kimautolu ko e takele ia ʻo heli. ʻOfa atu. Mālō atu Paina. Mālō e fakakoloa e fāmili ʻi he taimi ko ē. ʻE tahi ko e fakahoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kei laumālie pē. Kei fai pē hono fakatoloaki. Mo pukepuke ʻa Pukula. Kei māfana pē fāmili. Ia mai ia ko eni, ko mālō atu Palu. Hono tānaki mai ʻa e fāmili he taimi ko eni, ko ngā pita. Naʻa te fonga atu e fāmili kotoa pē ʻi tō ʻa e fakamālō ʻoku mou lava mai he ʻaho ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. And before we move on to the sons of Siua, Yes. Before we move on to the sons of Siua, we'd like to call on Shone Langi to share a few words. We just have a failotu waiting, so we will try to wrap this up as quickly as possible. But we have Shone Langi and we also have Elina after. Thank you. Hello. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi ia hono aofaki. ʻAtā mo e faingamālie ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku tau kātoa ai he malumalu e fale ko eni. Kae tuku pē muʻa ke fakavave atu e kiʻi manatu melie ko eni ki he tangata ko eni, ko e tokoua ko eni. Ko e ngaahi manatu melie kuo fai, kae kole pē ke u hūfanga atu ai. Ko hoku hingoa ko Sione Langi, lele mai mei Malapa, ka mo Holonga. Ko e faʻē, kau e siʻisiʻi tahi ʻa Siu Lolovao. Pea pehē ki heʻemau tangataʻeiki ko Vili Siliva Langi mei Holonga. Ka ko kimautolu ʻoku mau ʻi heni kotoa pē, e kiʻi fānau, mo e fanga tuofāfine. Ko siʻi ō mai pē ʻo manatu ʻofa mai kia Siua. E ngaahi tō matakakano kotoa pē. ʻI he 1985, naʻa ku lele mai mei Tonga. Haʻu pē ʻo nofo mo Siu mo Tēvita mei. Pea maʻu ai kiʻi ngāue, feituʻu Feafila pea tala mai ke u ʻalu ki ai. Faʻē tangata siʻisiʻi ia ʻemau fineʻeiki meʻa ko Tunufaʻi, kae ʻumaʻā hono hoa Katinia. Naʻa mau nofo pē ai, pea ʻoku ou sio ki he tokotaha ko eni. ʻI he faiʻaho, ʻi he putu, ʻi he mali, ha faʻahinga kātoanga pē. ʻOku ne taʻo e meʻa ko e ʻumu, aʻu ki he fonu vai ʻoku kei moho pē ʻumu. Pea u talanoa melie pē ki ai e kau Hihifo, kau Kolovai naʻa mau feohi ʻi ʻapi Tunufaʻi, meʻa naʻe fai ʻanga fei ʻumu he taimi ko ē. ʻA e ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Naʻe ngāue, naʻa ne foaki e meʻa kotoa pē hangē pē ko e lau lea kuo fai. Naʻa ne foaki e meʻa kotoa, ʻikai toe ʻeke ha totongi, aʻu pē ki heʻene mālōlō. Pea ko ia ko e tala, ʻa e monū ia ʻoku mau aʻusia ai ki he tokoua ko ē. Ko e taimi lahi, siʻi fakaʻatā ai he meʻa faʻa tokoto ko eni he taimi siʻi tā ange he taimi ni faʻa tā ngāue. Ko e pōtalanoa ai pē. Te ma lau e hā mo e hā, te ma kata, faʻa ma lotu. Pea ko e lau he taimi ni, hangē pē ko e lau ki he tokoua ko eni ʻa Mesake. ʻOku ʻilo kotoa pē fāmili, ko e tangata ni ʻoku anga kehe pē. Ko e tala ai pē foki, ko e tangata talahua. Ka ko e tōʻonga pē ʻa Mesake. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku ʻinasi ai pē hoku kiʻi tokoua siʻisiʻi ko Paula, ko e meʻa tatau pē. Ko e tuʻutuʻu kehe pē taimi kotoa. Ka ko e meʻa lelei pē ʻetau talanoa fāmili, ko e ʻi ai ha fāmili ʻe haohaoa, ʻoku ou tui ʻoku tau kakato kotoa pē he faʻahinga tōʻonga ko eni. Ka ko e talahui ʻa Mesake ko e lau pē. Ko mautolu tuku pē ka mautolu ko eni ka au mo Tomi mo Vilimani, ko mau talahui ko ē kia Sake, ʻoku tala mautolu ʻe Mesake ʻoku fetotoʻi. Pea ʻoku hangē lau ko e tōʻonga pē ʻa e tangata ko eni ko maʻu he tangata e hingoa fetuʻu pongipongi, fai e ngaahi fatongia kotoa pē siasi mo e fāmili. Toe hilifaki atu mo e faifekau, Mesake ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. Ngaahi fai fatongia kotoa pē ʻoku fai. Pea ko e meʻa eni ke tau ako kotoa ai, ko e hā pē ha meʻa ʻoku tau maʻu, ʻoku tau nima, tau fiefia ai, tau feʻofoʻofani ai. Akoʻi pē ʻetau fānau ke nau feʻofaʻaki. ʻUhinga ko e ʻalu eni ʻetau talavou, tau ʻalu eni ke tau motuʻa. Ka ʻoku tau sio mo kotoa pē ki mui ki heʻetau fānau. ʻO hangē ngaahi fakatātā kia nautolu, ke nau hoko atu e fononga ʻoku fai. Ko e pē kiʻi lea, mo e ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito. We would just like to ask one of Siua, actually Siua's last remaining mehikitanga, Elina, who would like to share some words of encouragement. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kāinga Tonga, fakafetaʻi ko e tuku fonua ki lalo. Ka lavenga mālie, ʻe fia fakakoloa ko eni. ʻOku ou ngutu pē ko pē te tu, ko vaku mai tama nofo. ʻI ka ko lau atu hono fua, ke te ke puke ko e taimi. ʻAi feohi. Ka tapu ki he tuʻunga kotoa pē ka, pehē ki he tangata ko Siosiua. Ko e weekend ia foki ʻo e fāmili. Pea ʻoku mou meaʻi pē, ko e lele eni ʻa e uike ʻo e fānau. ʻE ʻosi e fānau, ʻe Tokonaki, ʻe hoko leva e ngaahi faʻē, ʻe hoko mai mo e ngaahi tamai, kae kehe, ʻoku ou fiefia lahi ki he ʻEiki.